Sa dino ti papananta. Nauray ko matlahan ti panagtibag mo. Saan ka di anay baga ni tatang mo? Akayat kan ayam amo ka ni mama. Nangag ko amin na nagsarita nyo ka ni tatang idirabi. Ngam, itaka din. Saan mo ngayon pakada kanya? Masapol ka di pa reta. Tapno may sagana ka na imbagtibagik. Kat ni mamang mo. Naibagam ka di kan kuha na kaya't nakayam amo. Saan pa? Anya ka kadiro saan o? Nakasagana ka kadi amang yam amo kanyak ka ni mamang mo. No saan nakakabalan nga ilaban kan kuha na? Saan tala nga ituloy da ituyin? Laura. Apayasan ka makasumbat. Agdua-dua ka kadi iti marikrik nam kanyak. Saan na ko mapagdaduan? Napudno ti panagayat ko ken ka. Nakasagana ako namang yam amo ken ka ken ni mama. Nakasagana ka nga taamang ilaban kanyak. Hindi pa langin karik ken karita. Kalpasan anamok asan lang asisyak ti kayan ayat mo. Sigurado ka akabalan nak ngayam amo ken ni mamang mo. Awan ti jak aramidan. Mairupir ko lang ti ayan ayat ta. Tadyak kayat ti mga saway ti jak ay ayatan. Jak kayat na sa anak to naragsak iti unos ti panagbiag ko. Sapay ko matamatak danamday ta sa Rosano. No kayat nak ngayam amo ken ni mamang mo. Isaganak pa iti bagik. Kan masapol amay panagnag mo akabalan nak nga irupir ken ni mamang mo. Nagkita kayo gayam kini Rosano. Intulnog na ka. Saan matadimanon? Siyak tinangibagakan ko na asaanan adumanon tatang. Oh. Nalpasan na nagsarita kayo. Katawanan tinaskan ngay lawlawag na kada kayo. Katsika, nakapagsarita kayo ka di anaimbag. Tatang, kayat nak ngayam amo ka ni Mrs. Salva kayan ayat na. Ngam nagkadkadak. Sana ka nakasagana. Mabuting ka kadi. Tsaka mo tatang. Mariribu ka nak. Sige, sumragak pa ilang iti kwartok. Amangan no di mo manin maganas ti mga. Ti may sapay pampanunotek. Amangan no mabaybay ti panagadal mo. Saan tatang? Agtorpusa ko ni ti daytoy atawan. Diyak kaya't amapaay kayo kanyak. Agamat gaya man Rosano. Saan ka nga nawagan ni Tay Malam? Imayak na tan dito balayo. Uray, taadan ni Rosano, Maureen. Panawan kayon. Sige, Mami. Saan yung kaya kaya sumurot ka kami, Mami? Agong biak man kan ka, Rosano. Mangrabi itay ti restaurant. No, dahi tati panggapyo. Doa kayo latan, tapno sa anak ama kasi nga kada kayo. Oo, talaga mauawatan naklatan niya, Mami. Kaya't na kami apabusuyan kini Rosano. Mamit lang, mama. Kasarsari tayo pa lang ni Maureen. Agdigos kan agpalasak bait. Doon natuloy ngayong pasyar ko ni Laura dito balay. Nagranada ko maka ni Maureen. Anya nga tati mapasamak no kas pangarikan. Masakit ti ulok. Nakaalok ti minamitirabi. Agpada kami ka ni Maureen na nabartag. Naimbag, tan nabalak pa'y tinagmaneho. Rosano, bigatan! Kaririin ko, mama. Sana nakalaklay ta, sumrakailatan. Nala daw ka nagriing. Saan ka kadiya sumrag iti opisina? Mabit lang. Apay akas tati lang am. Masakit kan samot. Pinagustok ni Maureen ni Dirabi, mama. Napalalwak ti minam. Itaman pa'y. Uret, Sabado matita. Rumarak tulangan nitong al-al daw. Awan mo tinapatag nga si Kasok ita iti opisina. Kan amo ti accountant ti aramidan na.
Mas naawak laang no apay kinayat mo tinaginom. Adan sakit di ibarbartek am. Talaga sakit ti ulok, mama. Ituloy ko ti maturog. Sige, panahon ka pa nga rod. Kasla, kayat ko aliklikan ni mama. Nyam, saan matarumbay ang mabuti nga kinuha na? Nang balinkan apasit daytoy aturon, Rosano. Kasano ang malipatak dagiti naragsak akan ito apa nagsarsarita ta dito. Impay ko amin apa nagtalagkan ka. Ay atan kalaunay. Diyak namnamaan nga dagayam sa bali akayan ayat ko. Nasa kamlaunay. Mabalin ang nalaglagan ko mga panunutan. Na si ka mismo tinakaamuhagan. Kanti na sakit. Kaslaawan ti kayat mo nga imbatan. Kadang Nawagak madlangan ni Mr. Fortisa. Makumikom ka na unay. Kan kasarita na kanupay nagitipada na ni Kusyante. May panggapiti planta, Leonarda. Kunak man no milyonaryo dayjay a Mr. Fortesa. Saan namat gaya makabutbukutan ang negosyo di planta. At dandagiti napanugot ko ang mangilako kadagiti dagada. No saan ton nga interesado ni Mr. Fortesa ang manggatang iti kataltalunan. Siyak ton ti manggata. Anya. Ada nakasarita mi kini Rosano a broker kadagiti dadakala group of companies ije Manila. Ken kumikita at paikit din iti mabalin a pagpatakderan iti hotel. Ken nalawa alote a pagpatakderan iti dakkel a building. Nasan patak ni Manong Alipio ang agtugtugaw iti kalapaw. Naibaga na kanya nga daga dito turon. saan kayo pa'y gaya man nakasubli dyan Manila, auntie? Ay, kurang pa lang amin tigastusa. Nagsubli kayo dyan Manila. Saan kayo to kadin nga gawid pa'y? Naitati dya ka mo, Laura. Ada na istorya ti kabsat ko maipanggap kada kayo kini Rosano. Kayat na ngayam amo kini Mrs. Salva kayan ayat na. Ngam nagkadkadak. Irok mam ka din, ti ayan ayat yo kini Rosano. Ay ayat ako na ni Rosano. Kayat ko nga isagana na imbag tibagik. Sakbay sumangwa ka ni Mrs. Salva. Kayat ko ama panagnagan ka ni Rosano. No kabanglan nak nga ilaban kan ni mamang na. Adak pa lang iti balay. Apag isuari mo arak iti banyo. Tayago ni ti telepono. Kadigdigos ko. Napartek ka kas kanya kini Rabi. Sabay ko mata maulit tumananday di apan nagpuyog ta. Kailiw ko di ako, Rosano. Sika, bimangon ka din? Agit itang pila, nagsakit yung ulo, ganun pa ulo-ulawak. Kasla marusok pa eh. Amabit lang baliwag to yung mawag ito madamdama, okay? Sige. Narasok ni Maureen no mamartag. Dandan ni Jack nakapagtagpal. Hanggang ni Laura ti inararapaap ko. Hindi ka inarakop ko ni Maureen. Saan kayo na danon kini Laura di balayo Alipio? Isyung imaya ko dito eh. Apaya sa andak pa lang nga sardangan. Anya talaga ti panggapyo, Attorney Flores. Napintas ti plano ni Mrs. Salva dito eh. Ura siya, adda bukod ko a plano iti turod. Kat adayo, anapin pintas ngam iti panggapyo. Talaga natangkantin na ka mo Alipio. Attorney, saan lang nga na kayo ti adasangin na. Karkaritin na ka di Alipio. Baknang ganabilag kayo. Ngam saan nyo at agibasitan, ti kabalan mi anak uratay. Ha? Tagpapada tayo, nga daan iti kalintagan. Ada dimitang manan ako, Che. Amang ano nagsubli ni Atty. Flores? Saan ati kotse ni Atty. Flores day tante? Ni Rosano?
Namuan na lakit di nga adda kayo dito'y turod kini Manong Alipio. Gibalayo, kinuna na iti kaaruba yo. Ang nagpuyog kayo kanitatang mo nga imay ditoy, Lora. Anda kayo gayam, Auntie Wilma. Imay ko dinanon dito ni Lora. Kat ni Tata Alipio, sa dinutayan na. Si malugmat dito'y turod, iti nakapanaw ni Atty. Flores. Nagpugayam ni Atty. Flores ditoy. Talaga saan lata ang mamingka. Nakaungat ni Tatang. Nagsinong batda. Ti ugali ni Tatang. Namuna kalintagan na. Ilaban na. Lora, mabalinta ka dito ang sarita. Tinasaya at panawan kayo pa yung harod dito eh. Mapan ko kita ni Manong Alipio, tani di matlag sublin. Kinaykayat ko, dito'y tapaw titurod ti pagsaritaan ta, Lora. Imbilang ko na ito atiso, aparaiso ta. Kabayatan ti panagmaymaysak dito itay bigat. Nalagip ko dagiti naragsak ka ni Tuta. Kamok idi. Ay ayatan naklaunay. Talagang ay-ayatin ka. Duha kami iti biyag mo. Si kalaang ti ay-ayatan. Lupod no dayta. Apay nga ginggait na. Duha kami pailangan nga kaayan-ayat mo. Imayak, tapno makapagtulag ta na imbag iti aramidan ta. Agkuyog ta ang makimisa inton bigat. Kalpasan na, agdiretso ta iti balay. Amo ka di dayta ni mamang mo. Kasaritak, apama na makasangpoy ta iti balay. Isagana ka na imbag ti bagik. May salang ti kidawakan ka. Di mo ko madagdagan ti sagsagabaan. Makapungtutak iti dayjeng Alipio. Siyakit din ti karkaritan na. Anya ko matigaway na kanya kidinto anak kurapay. Napimpintas ka no ti plano na itidagana. Numamuan da ito'y ni Mrs. Salva wenyo Leonarda. Agpungtot lakit eh. Dad! Oh, Ay, adan sakit di barbatikan nyo? Itay kasangsang putyo rin o yan yon tinaginom? wen, makapungtutak iti dayjeng Alipio. Anya? Dinanon ko'y dakin Lora iti lugar na. Day siya awanan bain na babae, Dad? Kakurkurot na siya, Lora. Kung na sino? Nilang Alipio, ti kinasalitak. Agoray kayo nga, Dad. Kasla isakit yung una di siya, Lora. Kursunada yung sakit, eh. Maurin, no saan mo akati dumong kanyak? Panawan naklangan. Wes, di takay man lang aroda. Talaga masurunak man. Puisit. Apay namin nakastoy ti mariklikdak iti daya, Lora. Pinabusuyan kayo kini Rosano, Lora. Sa anak pulos anak ibiyang. Nakasagana ka kadina sumango kini Mrs. Salva. Akas kaayan-ayat ni Rosano. Tatang, agkabakabaak. Agdua-dua ka kadi iti marikriknam. Kabutin mo ti ad-adda masaktan. Ay ayatak ni Rosano, Tatang. Mariknak nga ay ayatan nak matunay. Ay kakitigon daway amang ipanagnag. At talaga nga ay ayatan nak. Nukap-kap na kam day tapang nagdag mo. Karbungam ti agragsak iti lalaki ngay ayatan. Uwan, Tatang. Masapol nga agbalinak anaturad asumango ka ni Mrs. Salva. Ilaban ko ti kalintagak nga agaya. Nagkariak ka ni Lora. Amok no kasano ti kinaturay ni Mama. Nga masapol nga iturad ko asupringan ti pagayatan na. Saan ka mo't kaya manapan iti opisina, Rosano? Inururay da kakanoy jay warehouse. Sa dino, tinapanam? Nakipagkita ak itinapatag a tao, Mama. Napatag a tao? Maipanggap ka di iti negosyo? Mama, kalpasan ti panagkapok iti simbaan ninton bigat. Ipasyar ko dito iti kunak a napatag a tao. Saan animaw rin ti kadwaminton bigat? Agpudno ka man kanyak. Adda ka di sa bali a babae iti biyag mo. Mama, Oh, apay asaan ka makasungbat? Ha? inton bigat lang na maamuan nyo. No sino tinapatag asa nga ili tayo.
Siguradwam laeng ang magustuak. No atapan na kay naig na iti negosyo. Nasaya at launay. Ngem no sa bali abanag wenno awan ka es ka na at tao dayta. At dapay panawon mo nga agbabawi. Saan nyo kumakunaan nga awan kas-es kan na, mama? Gaputa oray kasanot ti kinano mo ti may sa tao. At dalata ka imudingan na. Tunggal tao. Kalintagan na ti agbyag anawaya. Diyak mauawatan dayta nga ibagbagam. Ngem ammom no anya ti malagip ko. Dayjay nga alipyo. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Dukas na, dahil tinagtulagan nyo kini Rosano? Yamam muna kan kini Mrs. Salva, amamang na? Masapa daw asan nakinton bigat na makimisa kami. Kalpasan na, agdiritso kami ni Jabalayda. Anya ka ti reaksyon ni Mrs. Salva? Inton maamuan na amalaksid kini Maureen, kayan ayat na kapay ni Rosano. Sana langit di anam namaan, auntie. Ati akin ko kway titurod. Apay adi mo ituloy. At tibtibayo ak. Ngam, masapol apatib karak ti pakinagam ko, auntie. Pasat da ito iti panagayat ko ka ni Rosano. Nagkari ni Rosano kini Manong Alipio. Ditan ama panagnakan no talaga nga ay ayatan na kalora. Nga masapol nga isa kanam ti bakit. Asino nga tati sa nga ilimi inton. Ken apay asaan na akayat nga ibaga kanyap no asino. Nga maapay ko aday tati pakariribukak. Talagan sa ajak maurahing awagan nak ni Attorney Flores. Di na ibaga, asaan nan amay turod akasarita, dayjay nga alipyo. Hello? Hello? Mailwa ko manaikan ka, Rosano. Amo, tumabalin lang ko Kaya't ko mangulit na pasang magitirabi. Pinagustuhan kan, Maureen. Saan mo kumaakanayonan? Makapadakas iti salon at tinasanger no agbalin abisyo. Apay ngagkatawa ka? Nasahir ko ka ditirig na, Rosano? Oh, sorry. Saan ka nagkatawa at ninsultuan ka? Paragsakan na. Nagsinpat ka agayan-ayan ko. Pagimbagam na amunak adenggan. Okay, bye. Sige. Ngam amok, oraan niya tibagbagak ka ni Maureen. Yaling-aling nalaay. Kariring ko pa'y lang. Sa anak pa'y anak usawa ni tipan nakabarte ko, Leonata. Imbarte kak tayo diyang alipyo. Apay, itay pa'y nga uray tawag mo, Floro. Dahil lang alipyo tinakaiturad anang pabain kanya. Karkaritin naktiloko. Impalubos mo? Dayjay lang ang klase, itao? No nalakala ko mati pumatay. No jak la pampanunutin na may sak nga abogado, Leonarda. At, kabaan lang nga aramidan dayta. Makapung tutak. Sige, no awanan ti bagam. Kastapay. Nasakit ti ulok. Bye. Ngam no sa anak ka makapagdepal. Agalwad kanyak ni Alipio. Nga masapol ani Leonarda ti mapabasol. Kung naglakit din no sinapayo ti simalog iti talon, tatang. Dilakit din na ginana itangal daw ni tatang kun manlakit din itinakam ko. Napan ko dinano ni Berting agar-arado iti bangkag iti likod ti balayda. Impalagip ko lang ti panaggapas da intong bigat. Tamabalin na nagapasa magiti pagay. Rumor kayo kadimit lang? Makita no madamdama. Urayak ni Rosano. Kaya't ko akasarita. Tatang. Numabalin la kumaakuyugan ka iti panangyam amunak ken ka ni Mrs. Salva. Nalabas matay tan tatang. Adanakam ko.
Kaslawan pa nagtalagyo at talagan ka ni Rosano. Nakurapay tayo lang. Katsak kaya't amayroruman ka, Laura. No irurumandak, iruper ko ti kalintagak. Isot ga po na pinagadaldak. Tapno amok nga ilaban ti kalintagak. Dahil tati kaya't ko amang ngagankin ka. Anak ko, puno babae ka. Nakurapay tayo. Kamsaan arumbeng analupoy tinakam mo. Tatang, ni Rosano siguro day Jayan. Kaya't ko natalgad tinakam ko amang palubos kini Laura, Rosano. Iso kayat ka kasarita. Tata, Naisaganam kanimat langan, tibagim. saan kayo mababalaw no napukawan ti panagtalagyo kanya? Ngam ipasigurado ka na kayo. Ay ayatek unay ni Laura. Lalaki ka makisarsarita. Kat naminsanan anagulbod ka kanya. No ulitin pa'y. Talaga nga awan to na pulos di pa nagtalagkukan ka. Nakapagdesisyon akon. Ay ayatek unay ni Laura. Kat iso ti pilya. Kasanon ni Maureen? Apaman amay pudnok kan ni mama ani Laura ti ay ayatek. Kan pilyak nga ikasara. Waswase kon ti relasyon mi kan ni Maureen. Nasayaat. No kapagalam nga ramidan na ita. Nga madasalod-sudat kan ka. Uray ka di kasukat ti kinabak nang yun. Saan kayo kadipay analpasan nakapagsarita ka ni Rosano, tatang? Sana nasungbatan ni Rosano tinaudi sa lunsod ko. Gapu iti asadig mo. Anya ka di day Jay? Sana bale, umanayan na pagpampanunutan ni Rosano. Kat laglagi pem tinagsaritaan ta, Laura. Wen tatang, mapatan Rosano. Ang mga numaladaw tayo ti panakimisa ta. Anya ka di tinagsaritaan nyo ka ni tatang mo. Inyo na'y unay na pa'y tinangbilin kan ka. Sakbay at tinalupusan na ta. May panggabi ti panakisarita ta ni Mamang mo Rosano. Binagbaga anak, asaan agaputan ako rapay kami. Pero ruman akon. Mawatag ni tatang mo. Naminadon ang naglakam kami ti kinasabrak a panagsasaon ni Mamang mo. Gapula ang iti panangipilit na agatangan ti dagami. Awan pa kay nahigan ti dagayo iti ayan ayat ta. Sambali asaritaan na ita. Rosano, ay ayatan ka. Nagduha-duha ka na po ikaw ti panagtalag ni tatangkan ka. Nasaktanak. Ngam, mangnamnamak pailaan. Agyamanak, agin inayat ta. Isungag tinulong ta. Anya ti kayat mo asawan ni ti dayta. Doata amakisarita ka ni mama. Numarik na nang agin inayat ta. Malunag mo't nga tatirik na na. Sika ti makaam-am mo kan ni mamang mo. Kunakla naman danon ko ni Rosano, mami. Nasa pa kay Marimuar? Napanan na ka no? Diyan ka mo? Aday bagana kanya kidirabi eh. Nalipat akon. Ay, adong sala una yan ti pampanunutan niyo, mami. Kasta talaga, dagiti negosyante niya. Wan gayam, jak pa'y naibaga ka ni daddy ti am-amuyo developer. Inawaga kidirabi eh. Jak na lagi pa pagsaritaan mi day taabana. May panggapiti turod tinagsarsaritaan mi. Nasang patakmat ngamin nga inom ni daddy ti rabi eh. Nagsubang na kanoy ti day nga alipyo. Ay, makapagtutak launay. Namapalin lang ko maarautak dagi dyan. Palaga natangkan ti ulo ni Alipio. Ngam saan na mabalin ajak maala day jay adaga. Masapul ko day jay iti masakbayan. Uray, no saan na matuloy ti planta? Awat kinasakit abakrang ko no saan na matuloy. Adamat ti kontak mi kini Rosano a broker iti Dakala Group of Companies iti Manila. Kan saan lang ati turod kan kataltalunan ti gatangag. Uray pa iti bangkag, kenti kabakiran iti asidag na.
Diyos ko. Kaduak ni Laura dito na Santuan Abalayo. Ngam, agtib-tib payo ak. Kidawag, apatib ka rin yung kumatinakam ko. Kasapulak ti panarabay yo, Diyos ko. Bendisyonan niyo kumati ayan-ayat mi ka ni Laura. Kaskuna ti kayan-ayat ko. Siyak ti makaam-am mo iti ugali ti inak. Paluknangan niyo kumati nakam na. Lumabalin, awan kumati masaktan. Amok ang nakaarami na kitidak kalabidot. Pakawanan na kuma, Diyos ko. Ibaga, Leonarda, ulitek manen, ken ulitek tupay. May sak nga abogado. Ado tinangangato ang nakapulpulapol kon. Ket sana ni Alipio ti mangkarkarit kanyak. Dayjay kat ngaminan a tao ti mangparukmaken ka. Uray pupuutem ti kunak Floro. Mapilitan tumetlaan. Anya ti pampanunutam nga ramidan. Kadagito ngal daw, awan pa ilaang ti plano ang makipagkita kini Alipio. Agburkla ang ti dara. Makintutulaangan iti aramida. At dan sa nalimad na pangpanggapam. Ang mga noanya ti pampanunutam, agwag anaw ngetak. Ngam sa anak mo't unay adaka sa tao. Kasta nga ta? Sige, pabusuyang ka pa ilang arod. Nuan niya ti planom saan kaabiyangan. Narigat met, nuunaan ka, Leonardo. Manupay ka diti kasapulam iti panag-apply mo, Wilma. Tulungan ka. Ang mga nuad adda may luod ka no umutang ka iti maporsintuan. Manong, ang mga nod ada ka sa pulang ni Laura ti kwarta. Saan nyo nakisayan ti ornong yoga po kanya? Kaya't ko nga rod at tumulong iti panag-abroad mo. Nasaysaya at no sa anak pala ang amapan. Apay. Anyaya ti mangigaw-gawit ken ka. Dan samot nobyon. Awanan iti panunot ko dahi ta abanag, Manong. Idi ko mapay lang, ha? Ayawan kayam. Napalapas ko itay ti kotse ni Rosano. Amom sa among ten na napanda makimisa sakbay amapanda iti balay da Rosano. Wala, nasaysaya at ngagpaiso no maamuanan ni Mrs. Salva ti relasyon da. Alpasan ti misa. Agawitan. Oh, agluluwa ka. Ay buyog ak iti kararang ko. Ay ayatan ka, Rosano. Mapantagarudan. Ijay ton balay ngag meriendata. Umay ka. Agkibing ta rumor dito simbahan. Oh, nakalamlamis ka. Rosano, agner-nerbiusak. Relax lang. Italag kon ti amin kan ka. Sapay ko ma. Tas anak nga ibati amalmalday. Saan ka baybayan? Ikarit. Sikati kayat ko nga ikalaysa. Inton madanon ti panawen. Adadala nga ron makasangit ak iti dayta nga imbaga. Pwes ito talaga. Anyaya ti pagtanta na butuba, Maureen. Uray ito pakmuti ako diti mo. Saan kay bagaking ka di nakasarsaritan o agsigsigarilyo ka? Apa naman yan nasit gandak? Aday wandak! Nay, tabas sawangan nakpaikit din. Anyaya ti kapungtot mo. Nagdi ka barkadak. Asla tutulagan dakit din. Awan pulos di maawa ka kadakwada. Masikuranak ngamin nga awan nararamidag. Kat ni Rosano, saan ko anadlaw itay na panak iti balayda? Ni Leonardo laang tinakasalidak. Nasapa ka no, Rimuar? Sana nagpakadakin ka? Saan? Kasla mo malbalas?
diyan kami nagpakpakada kan kuana no siyak ti Romual. Merinda tapay. Pangunurahin ta ka ni mama. Nagsarunong da ka no arimuar ka ni Atty. Flores. Nagapugayam ni Atty. Flores ditoy. Nasingid da ka ni mama. Kanayo na negosyo ti pagsarsaritaan da. Oh, di ka matag merienda. Kayat mo, tasubuan ka. Siya kung timakam mo. Na makamerienda ta, ipakita ken ka ti kwarto. Rosano, kasano no'y sarag na iti kwarto na. Apayari mo ni mamang mo. Kunakman no. Amo na. Saan namat nga ta malipatan? Orahin talatan sumangpat. Ada nagsardang nga kotse. Ni mamang mo lakit din dayjay. Kasano no kadwanan ni Maureen? Basta unay amulagat ni Mrs. Salva iti pa nakakita na kanyak. Nakatadtadam ti pa ng kusilap na kanyak. Ay, naimbag abigat yun, Mrs. Salva. Adaak. Anya, ti kaadam ditoy. Nagturod kan. Anya ti kayat sa wanday to'y Rosano. Mama, panawanan tap no maamuan nyo, akaayan ayat ko ni Laura. Iso tipod nung ay ayatag. Anya akinamaang day tanga ibagbagam. Kat si kamot a babae. Ambisyosa ka. Pumanaw kan. Saan ka may kari amang ibadag kadagiti sakam dito'y balay. Kan ad-adapay nga awan karbangam nga agayat iti anak ko. Mrs. Salva. Anya pailang tar aramidam. Pumanaw kan. Ano, urayan pailang aguyod-guyudan ka nga irwar. Mama, saan nyo abastusan? Ay ayatag unay ni Laura. Anya kinamagda ito nga ibagbagam Rosano. Ni Maureen ti kaayan ayat mo. Kaayan ayat ko idaadwa. Ngam ni Laura tipod nung ay ayatag. Come on, Rosano. Daytoy ababai, tay ayatam. Amo katagi ba si tandak tanagurapayak laang. Ngam adamat kalintagak nga agayat kanagragsak. Aha, tasong batan nak. Talaga ka di apagpungpungtutan nak. Mama, saan ko nga ipalubos adang ranyo ni Laura? Kaputa arig na asyak ti sinaktan nyo. Ni Laura ti pinili. Iso nga niyam amo ka na kayo. Hoy si ka babae. Nukunak pumanaw kan. Pumanaw kan. Maawatam. Sige, pumanawag. Ngam ilaban ko ti relasyon mi kan ni Rosano. Kaputa da ita tinagkinarian mi. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Oh, itaypay nga ano si Isen kayo manong Alipio. Tumugaw sa tumakder kayo agpag napaguna iti sangwanak. Sana ka makaidna mang pampanunot kini Laura. Kapag sangod ang atan kini Mrs. Salva. Nalabit. Anihan niya't orasan. Nalpasan ti misa. Makigtutlakit di day di abak naang at ibalasang ti akin kukwa iti daga nga ipapilit na agatangan. Kat kaayan ayat gayam ni Rosano. Mariribo ka nak. No kasano atrato ni Mrs. Salva ti kanakam. Nagkarimat ni Rosano asana abaybayan ni Laura. Kan panagkunak kat ay ayatan matunay ni Rosano ni Laura. Makapututak launa itimpod no ni Rosano. Iniyag na payday kay Laura dito'y balay. Saan ko aninamdaman da ito'y? Sumampot lang ni Rosano. Talaga pagsasawak. Turnong na pailaang day kaya babae. Titelepono. Itay pailaang agriling. Hello? Oo, Mami. Ang grupo-bata ka may manindita pala iyo. Simangpat ka din ni Rosano? Wan, simangpatan. Ngam pimanaw damit lang iti sa nga ilina. Kasta nga di? Ay, talaga makumikom ni Rosano. Saan na pali nga rodan? Uri ta umayak ni tabalayo. Bye! Bye. Wow,
No amula ko man ni Maureen ani Laura ti sangaili ni Rosano. At dalaki di iti pungtot na no maamuan na at kagurgura na babae kat kaayan-ayat pay ni Rosano. Masapol amay pamuspusak ti amin sakbay amaduktalan ni Maureen. Insarden ko pala ang ti kotse. Tadi ka matlag sardengan ngagsang sangit. Nagrigat langit din tinakunapay, Rosano. Awan ka di ti karbangak nga gayat iti kaskan ka. Nangagmumat no kasanungain kalintagan ka ni mama. Jack ipalubos adangran na ka. Kasano no ipapilit na pagid na daywan data. Mabuti nga ka mapukaw ka, Rosano. Ay ayatan ka unay. Saan to ang mapasamak dahi ta, Laura? Ay ayatan ka unay. Apa yan na kami sugsug ka, Maureen? Madadal di kinapintas mo. Anyaya, tinagsaritaan nyo, kini Leonarda. Nakasagana ako na mapan iti balay da Rosano itay dad. Ngam ko na ni Mami Leonarda, simangpet ka no ni Rosano ngam pimanaw matlang akaduwa na ti sangaili na. Makumikom sa unay ni Rosano itangal daw. Asino ka no dahi sa ngaili na? Saan ko na dinamag pa eh? Amangan mo dahi tayo am-amu da broker kan developer at taga Manila dahi siya eh. Amangan no babae mo at sa ngaili na. Ay, dahi tatisan ko nga mo, Dad. Ngam, amangan no babae, tinaam-am mo ni Rosano broker. Di mo nawatan di kahit ko asawan. Amangan no da sa bali a babae itibiyag ni Rosano. Sino ko, Mama, Dad? Kaya't daksa mo ta pagsilosan. Kaya't yun sangad at daa makapungtutak. Nataer ni Rosano. Baknang. Sana nakaskas daw nga do ti agkursunada king kuana. Talaga kaya't nakasutilan, Dad. Ngam oray ada sa bali a babae iti biyag ni Rosano. Awan ti maaramidan na. Tani Mami Leonarda ti makaamukan kuana. Talaga na talaga ka. Iso natangkan tinakam mo ang mga rami diti kayat mo. Ay, di takay man lang, Dad. Ang mga nudyak magawidan ti agpuntot. Ang mga nudyak kayo piti kagura. Oh, simangpot kayo gaya man. Rosano, kumusta ti panangyamam mom kini Laura itinam? Laura, nagsangsangit kang sangat. Rosano, oray tanay tulnog na kun. Mabalin mo ti pumanaw. Or-orayan na ka ni mamang mo. Kasaritak pa ni tatang mo. Anya talaga tinapasamak, Rosano? Lading itagtata. Nagsangsangit ni Laura. Gapoy ti panang tagibasit ni mamakin ko na. Oh. Ngam inlaban ko ti relasyon mi. Agsubli aki di balay. Tapno ituloy mi ti agsarita ka ni mama. Sige, Rosano. Agan-anad kay ti panagmanehom. Attorney Flores, si Kamat Gayang. Kunakno ni Maureen manen ti umawawag. Kalpasan na nakapagsarita kayo kini Maureen. Pimbanaw matlang ni Rosano akatwa na ti Sangelio. Primaren, nakipagkita lakit di kadag iti barkada na. At tanto sa bali agundawa, ing agkuyog ta nga gayan aya. Inangaw ko nga ro ti Maureen. Unang, ang mga no babae ti Sangaili ni Rosano. Aniya? Ngam natalaglaon ay iti ayan-ayat da iti anak mo. Awan ti rumbang apagduaduan na kini Rosano. Ngam iti nakita na ni Laura. Nagsilos katawan mo ti kapuna. Uray ni Floro. Ang mga no iramraman nakakagura. No tiyak marisot at dagos dayto. Kalpasan na nakapanaw ni Rosano. Nagpupuka dagos diti kwartom Laura. Isang sangit ka manan. Kasta unay apa ng tagibasit ni Mrs. Salva kanyak. Apay tatang, kapag kadita na kurapay tayo, awanan karbangak nga gayat ka ni Rosano. Hindi pa lang ay bagbagakin ka na ito eh.
sa ganak ti panagsangom ika ni Mrs. Salva tatag. Kunak no kabalak nga Rupert ti kalintagak. Masaktanak gayam. Kalpasan nga imparupa ni Mrs. Salva asaan ka may kariki ni Rosano. Kayat mo kadipay ti ad-adda amasaktan. Nakitak. No kasano nga inlaban nak ni Rosano ka ni mamang na tatag. Nakita kalimabas ti kotse ni Rosano, Manong Alipio, ang apagbiiglaang. Intulod ng salaang ni Laura. Ni Laura tinang ibaga po manawan akons. Rorain kano ni Mrs. Salva. Tay tuloy ng agsarita nga gina. Ayan nga ron ni Laura. Nagpupukit ti kwarto na. No kahit mo kasarita, subliam tulangan nitong malam. Bareng nasayaton tirik nana. Anya nga min tinapasamak, Manong. Kasi tininamnama tayo. Tagibasitin dahi jay abak nang. Ti anak ko. Aglalo ta saan na anam namaan agayan ayat dagayam kin ni Laura. Gaputadan ni Maurin akayan ayat na. Saan anasayati naramid ni Rosano. No tiyakla ko may pagpagapukin ni Laura. Wilma, masyanak iti anak ko. Tay ayatin na launay ni Rosano. Napagsisilpukon ti amin, Rosano. Kat makapungtutak launay kan ka. Isumit lagayam nga ublagan nag iti panangipapilit ko amang gatang iti dayjay adaga. Dagijay pa'y nga agama ti ad-adda kanunungam. Mama, nairanran na lang ani Tata Alipio yung akin kuko iti turod ti ama ti kayan ayat ko. Saan gayam ang nagbidtot ni Atty. Flores? Naminduan ang nakita na ka ang naggapo ijebusay. May papan kada kami ka ni Laura ti kayat ko apagsaritaan tayo. Ibagakin karusan. Lipato mo dayjay ababahi. Ni Maurin lang ti mabalin mong ayatan. Ulitak nga ibaga kada kayo mama. Ni Laura ti ad-adda nga ay ayatak. Nagmaumawan ti panagayat ko ka ni Maurin. Saan nak nga ad-adda pagpungtutan, Rosano? Ibabay nakit din ka ni Atty. Flores? Kagura naglakit di. Day takadilaang tinapatay kada kayo. Tinasingad apanagayam yo. Kasano akon abukod yung anak. Ipaidam nyo ti pagragsakak. Saan ka ngagbalin amaag? Dayjay kid din Alora nga anak ti kagurgurak at tao ti Bilyam? Kagura yon ni Tata Alipio. Gaputa saan na akayat nga ilako kada kayo ti dagada. Anya laangin tinakita mi ti dayjay ababae, ha? Ni Laura tinakariknaki tinapudno nga ayat mama. Iso lang tinakariknaki ti ragsak. Saan ta ka di anaragsak? Iti ayan ayat yo kini Maurin? Diakon sungbatan pa'y kada kayo na ita mama. No apay apinilik ni Laura. Gaputa dakkel tinagdumaan da ka ni Maurin. Adula amin nga ibagbagam. Daytoy tilaglagi pang Rosano. No anya ti pagayatak, iso ti matungpal. Nakalukat tiri daw yo, iso asim rakaklatan, Laura. Auntie Wilma, da kayo gayam. Saan mo gayam anadlaw ti isisirek ko? Ay, madlaw ang nagsangsangit ka. Ni Manong Alipio tinakasaritak itay aldaw. Kalpasan napalabas ko ti kotse ni Rosano. Awan samat tan ti masapol nga istorya kada kayo, auntie. Naibaga namat nga tan kada kayo tinapasamak. Iti panangyam amo ni Rosano kanyak iti mamana. Laura, kabailam ka di pa'y? Uwan, kabaalakpay. Aging ka nga da pa nagtalag ko ka ni Rosano akabailan na nga ilaban ti ayan-ayat mo. Amok anaturay ni mama. Nasidag daw na ititunggal may sak ni Maurin. Kat iso ti kayat na nga asawa. Di na kayat amata dahil ti panaggayem da ka ni Atty. Flores. Naita ti kaluksaw ko ka ni mama. Napatpatagkat din ti sabali ngam siyak nga anak na. Siyak ti ad-adda ang makaamoy ti pakaragsakak. Kat dayta kumati panunutan na. Ngam aging ga akabalak. Irupir ko ti ayan ayat mi kan ni Laura. Sakit ti ulo.
kak man ngaminan ini Rabi. Kasta jak pa'y malagip no kasano nakaawid ak. Ay, jak pa'y kaya ti bumangon nga mabisinak. Mas, puisit. Oh. Anya nga oras ka nakasangpat iti Rabi? Dad, saan nyo ka diyan napuutan ti sa sangpot ko iti Rabi? Ano, saan kayo naturog dito balay? Nagpatpatnaga kiti kasino. Oh. Naturog ka kiti balay, ti kayem ko. Kanaginom kami pa. Isumat lalangayo tinabartek pa ilaan. Nabartag ka na buyata na. Awan pulos, impaunag ko. Malaksi di ti pulutan. Sige, mga anak pa sakbay, amaturog ka. Uri siyak, Dad. Mabisinak mat. Mangan tayo. Saan ka nasukon itay bigat? Tanasapa ka simrek di opisina. Ado nga min kinapatingin na si Kasok. Maawatan ka, Rosano. Kumusta ti panagadal mo? Nasayat, mat. Iti mabiit. Agturpusak ton. Amok akayat mo ang maamuan tinagsaritaan ni kanimamay di kalman. Istorya aktokin ka. Inton makadalon tayo ti pagpasyaran ta. Sa dino ka di ti papananta. Adda ka Barbaroa Beach Resort. Mangabang tayo ti cottage. Dumagas tanto pa iti pangrabi ita. Tulong nga ta ni Rosano ti anak ko. Nadlaw ko ngayon oray ni Laura ti kanayat na. Ngan, sana dimtang. Alipio! Laura! Rumuwar kayo nga gama! Ni Mrs. Salpa magkayang. Sandak na ilmangan! Ambisyoso kayo nga gama! Wah, nagalas lakit hindi pa nagsasaw na rito at itaom lang agpaiso na iti pabaknang. Tagibas si tinda kami unay anak ko rapay. Wah. Adda ka matlagayam. Apay adi kasi mongbat. Pinagbasbasawang dakid din. Di kayo makauray, Mrs. Salma. Kunak na nan, sana gaputa baknang kayo. Maaramid yun amin akay kayat yo. Ayan ni Laura. Saan pa yasim mangput ti balasan ko? Amok na niya tiran tayo kinukan. Nakurapay kami lahan. Ngam saan na kami ng error man. At damot kalintigan mi ngagbiag. Adula amin nga ibagbagam. Idanon mo iti ambisyosa nga anak mo. Ti panangiparupak asan amay kari iti anak ko. Saan lang nga na kayo ababak ng ti adda karbangan nang agragsak. Amin tayo. Adaan iti puso nga kayat. Ambisyoso! Tanangan niyo kumati pa nagsasakuyo. Saan ati kinabak ng iyo ti kamkamatan ni Laura? Ngam gapo, tagin inayat dala unay kini Rosano. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Talaga sana ka nagbidot. Tikot siya ni Rosano. Ngaman niya teraramidin na itay iti sango ti pagadalan ni Laura. Yak nga may nakita no asino tinlogan na. Suruta kita. Ang iti-ikit ti baybay ti turungan na. Suruta klata. At dan sakit di palimod ni Rosano. Saan na mabalin alukon na ni Maureen. Uray anya teraramidan ni Mama. Saan nanto amalapdan ti ayan-ayat ta? Sapay ko ma. Tasanak to nga ibati amalmal tay, Rosano. Mabuti ngak amapukaw ka. Ay ayatan ka unay. Agtalag ka kanyak. Sikat yan adda nga ayatag. Kat pilyan ka akatakunay na iko'y tagnanayon. Ay ayatin ka unay. Rosano. Laura. Saan, Rosano?
Sana rumbang ti pampanunutan. Takdarak ti dayaw mo. Awan ton ti maramidan ni mama. Sana na ito'y ti pamuspusan, Rosano. Napod nung ay-ayat anak. Raman na ko, ma. Pagawanan nak, Laura. Rosano, pumanautan dito eh. Pangaasim. Talaga ang matapobre day di Mrs. Salpa, Manong Alipio. Kaslasan at tao ti panakisarsarita na kada kayo. May turak dagiti panagsasawa na Wilma. Ngam ni Laura ti pampanunotag. Ay, engayam, apay ng awan pa'y ni Laura? Mabalin na nagkuyog daki ni Rosano. Kasarita kida inton sumangbat na. Ay, agtuma dati og kaling agina. Ang pagpatinggaan nga tati kabailan ni Rosano amang supring iti pagayatan ti inana. Anda nagsarting akotse, Manong Alipio. Ang mga no isu dadagitan. Awan damatan. Ngayong sa anak ngagbidot. Iti day takatid si nakakita kadakwana. Dad, anya kaya ti nakapampanunutan yung away tayo diti igit ti paypay? Nasipngatan. Nakitag ni Rosano ngay may ditoy. Adakadwa na ababay. Anya ti kinunam, Dad. Agpaiso ka di dayt, ha? Sino ang babae ti kadwana? Saan ko nabigbig? Nagdardara sa kanagawid. Tapno ipakamuking ka, tinakitak. Awan mat ni Rosano dito eh. Amang ano nagbidot kayong matlaan? Ni Rosano na ijay maurin. Kat iti day takatid sti mayanda. Ngam, amang ano'y makarta. Imay gayam dito ni mama tata. Pasensya kay lako man iti kinasabrak ti panagsasao na kada kayo. Ang mga no nakarakaro kumapay timpalakam na kinilora no nadano na. Rosano, talaga sana kayat ti anak ko para kin ka. Tata, Saan ani mama ti agdesisyon para kanyak? Bukod ko abiyag da ito eh. Saan nalakit di ngayon gaan ni Laura? Ariribukan. Kasaritak ni mama. Sige, saan akong ngagbayag? nagsabang kayo ka ni mamang mo, gapo kanyak. Amang ano siya ti pagdasalan ti pungtot na. Kasarita ka na yung bag ni mama, Laura. Saan na kami iraman? Dua kami lang ngagsarita. Ngam saan na maliklikan ang may ramraman ni Laura, Rosano? Gaputasan na akayat ti anak ko para kin ka. Dajay amaurin ti kayat na makatuluyan. Ngam ni Laura ti ay ayatek tata. Dakkal tinagdumaan da ka ni Maurin. Kat ni Laura ti pilya. Anya ti kunam, Maurin? Nakita ni Floro ni Rosano, anapan iti igid ti baybay nga dakadwa na babae. Sino day chay? Saan na kano na ilasin, Mami? Nga may dinakadanon kami ichay? Awan mat ni Rosano? Kinana ni Daddy nga amangan lo'y makarda? Anya? Simangkat ka din ni Rosano? Jak na puutan. Ngam ko na ti katulong adan. Ada siguro iti kwarto na. Sige arot, Mami. Umayak dita. Bye. Bye. Indison ni Maurin ti Otiti. Umahik ka no dito. Amang ano apaan na ni Rosano. Kasarita nagtulakid din ni Atty. Flores. May panggapiti da ito'y abanan. Tila nga min mararamid da ita alalaki. Mapanag iti kwarto na kasarita. Agsinong ba't kami lakit di ka ni mamano sa langadat gapoy tinaramid na. Ken agatap lakit ya nagkita kami manan ka ni Laura. Saan nakamalapdan iti kayat mong aramidan. Ay ayatek unay ni Laura. Ura ipilit na ni Mauri na para kanyak. Awan maaramidan na. Rosano, ada ka di iti kwarto. Agsarita taman. Di mama. Sana nakatrangka na ita mama. Kauawag ni Maurin. Sapsapulan na ka. Kagapgapuda ka no iti igid ti baybay.
Ta nakita nakakano ni Attorney Flores anapan iti igit ti baybay nga dakaduam a babae. Mama, Ni Laura ka di ti kaduam iti cottage? Anya ti narami diyo, ha? saan kami ang nagbayag ka ni Laura iti igit ti baybay, Mama? Ngam apay anangabang kayo iti cottage? Mama, napan kayo kano iti balay da Laura kat pinagsasawan nyo ni Tata Alipio. Nagipulong gayam dayjay nga alipyo. Kat, isuda ti kanunungam, o galuat dayjay a babae. Saan ko nga inggaan? Madanon ka ba't nagpaiso di balay, Rosano? Ang mga na nagbidot lang ni Daddy timbagan, ha? Gaputa, saan na kayo mat anadanon iti cottage? Ang nakakitaan na kano kada kayo iti katwa mababae. Maureen, Amo, kasan nakakabailan nga isukat iti sa bali, Romano. Gaputa ay ayatan na kunay. Saan ka di? masaktan ka lang magkakasaan ka nga ayatan. Ang mga no kaya't nakaawisan, tarumart na. Amo, sanak pa ng rabi. Agdi ko sakpay. Okay, orayan ka. Agsarsarita kami lang ka ni Mami, ha? Sige, Nung mapanik na ka, apod no timbaka ni Daddy aluklukwen na krusano. Ang kaluwat ka kanyak. Agsag ka na kalangan. Kasano nga talaangan no naiyangos dirignak. Katagbunga ti amin. Sana. Di rumbang ang mapasamak dayjay. Ta sa anak ang makasigurado. No saanan ang may papilit ni Mrs. Salva ti kayat na. No agdadagsan akot. Tsak kayat ti agbitot. Napatag ti dayaw ko. Ikarigat akong ti maturog. Sa pagtulangan ti agreeing. Ta isunton ti panangaramid ko iti project kan assignment ko. imay tamang rabi. Sana tapno agbartag. Pinagustuhan ka lang iti. Napay kami nga papilit mo adito iti imayanta. Arak ka, iti agsarsarita tayo di balayo. Isasan ka naging kukunapay. Mabit lang. Karga ak di baso. Toast? Kaya mo matlagayang ti aginom. Naglaw ko ang masansang mata nga aginom ka iti nasangan. Apay ka di ha? At da ka di makagapo? At da ibarbarte ka? Oo. Apay di ka makasao. Inawis ka dito eh. Takayat ko adito restaurant ti pagsaritahan ta. Kayat ko asika amis mo ti mga ipanagnak. Nupod no wano saan tinakita ni Daddy. Asino di ka doon a babae, Rosano? Saan ka nadanon dito'y balayo idi kalman, Laura? Iso asinugli ka. Amok, ang nagkita kayo kini Rosano. Naamok ka ni tatang. No kasano kinasakit ti panagsasauyo ken kuana. Amok asandak kayong gaan ariribukan. Saan ka nga agarapapay? Nagbidot kayo. No pagarupan niyo at ikinabak nang yu ti inayat ko kani Rosano. Nagbiag kami kani tatang. Oray na numo kami lang. Salang a kwarta ti mang parparag sakit ti maysa a tao. Awanan ka itibain. Sungsung bata na kidin. Nagbitot ni Rosano no apay nga inayat na ka. Awan dakas na ti panang sumbat ko kada kayo. Karbangak nga ikalintagan ti bagik. Nagtangsit ka kidin. Kita man no kayak nakantupay ni Rosano inton maamuan na ti budno nga ugalim. Pakumbabaak ang makisarsarita kada kayo. Da kayo tinaungat ang makisasao, Mrs. Salva. Dandani rin na biay ang mabartag ka. Anya na ito yung aramidam. Ni Rosano ti kadwa ka nag-inom hindi rabiitan. Anya. Well, impeksak ti sakit tinakam ko kankwana. No kasta, mamati kamatlangan ni Rosano tinakita nga dakadwa na ababay. Well, saan tayo ida nakita iti cottage? Idi makasangpot tayo, inawaga kadagos ni Mami Leonarda. Ada ka naman ti Giant ni Rosano. Kat,
Maamwaklaan no asino di babae nga bagbagayo. Akalwat kanya. Saan ko pa'y ngamin na nakasarita ni Leonarda? Nagsarita kami kini Mami Leonarda di Rabi. Ngam, ha, saan dakla na nalukwan? Riribok at tibiyagda no kasta tiaramid. Nasaya ata na iturod mo ang sinumbatan ni Mrs. Salva. Saan agaputabak ng dam? Irurumanda tayo latan. Ing kalintagak lang ti bagik anti. Ngam kasanon no mamati ni Rosano, iti panang padakas na kan ka. Oh, apa na pasinaay ka? Amok anapod no ni Rosano kadagiti Karina kanyak. Ngam, ada sa bali apa kariribukak. Ibagak kada kayo daytoy. Tagpada tayo ang babae. Anya ka di dayta? Kaya't kung hagkari kayo kanyak, asan yung ay bagbagakin ni Tatang? Amang ano kagura ni Tatang? Sige, agkariak. Amang ano dapat maitulong ko kan ka. Danda ni sana ka nakaturog. Gapo iti daytoy anapasamak. Talaga nga inururay kayo, Mama. Kaya't kayo akasarita. Amok no sa dino tinaggapuan nyo. Amok nga gipulong to ni Laura ken ka. Natangsit day di babae. Amangan no sakto ti pagbalin na nagtakas. Amok ni Laura, Mama. Katsyak nga inam. Day kit din babae ti kanunungam. Daytoy ti tandaanam. Sa anak nga agulimag, aging gaadi mo isina day babae. Saan to ang mapasamak na ita, Mama? Mabit lang. Saan ta pa yan alpasa nagsarita? Kasaritak lang day ti umawawag. Ijay to no opisina ti pagsaritaan tayo. No kunak asaan ka pa'y apumanaw. Hello? Leonarda, ada na patag kapag saritaan ta. May panggap kada Rosano ken Maureen. Loro. Nabayagan nga kamamuta. Saan ta kuman nga glindo ko? Saan na dito'y telepono ti pagsaritaan ta? Agkita ta. Kita ita ti aramid mo, Rosano? Saan ko malipatan timbaga kanyak ni Daddy? Nagkasat na Rosana kundi di babae. Tasan may anatanon iday di cottage. Saan ang mabalin ngay sukat naka? No asino man tayo tiyahe. No saan ani Rosano ti mapatay ko? Nasisayat lang ang pagkamatay agad. Tiyak lakit ti kayat ti may babain no sana siyak ti kasar ni Rosano. Anya da ito yakin na maagar aramid yung Maureen. Dad, makagura kayong sakit di. Anya ko mo ti pagsidawan nyo. Kat kanayin mo't amakit, itatak agin inom kan agsigsigarilyo. Wan ngayon amom akagurgurak ti makaangot iti sigarilyo. Sapa ipugaw mo kanya tiasok mo. Kanayon mo't nga mina nasapsapulan ti bagik ti sigarilyo dati. Kanda ito yung arak. Sanen agagangay ti aramidam. Bigbigat pa'y laeng. Agin inumkan. Anya ka di ti barbartikam. Basulyo da ito dati. Anya? Apay apabasulan na. Panatnagkan nyo pa'y kanya. Nga anda sa bali ang babae ti biyag ni Rosano. Tsak malipatan timpag kayo kanya. Kat da itati barbartikam. Kinasaritam ka din ni Rosano. Namnamaan nyo ka di nga klonen na. No sana siya ti kalaysa ni Rosano. Mark my word, Dad. Agpakamatatayak. Anya? Maureen, saan ka ngagbalin, amag? Ngam! Sakbayak talaga tipiyag ko. Patayat pa'y na Rosano. Di ba pa'y ibagpagayo? Anya? Oray ni Mami Leonarda. Iraman ko! Patayin! Nabartekan! Gustunan! Agkita kami kin Leonarda inton madamdama. Siyak ti makamukin kuana.
Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sakbaya sumrek ka iti pagadalan, Laura. Kaya't kapaya kasarita na imbag. Ngam saan kumada ito iti pakadadahilan ti konsentrasyon mo nga agadal. Anya ti kayat yu asawan, tatang. Anak, nunamnamaem nga ad-adan tula nga agsagaba ka iti ayan-ayat yu kini Rosano. Agpanunot kan. Kayat yu ka di alipatak laangan ni Rosano. Manipod kinaubing mo. Saan mo apulos anak padasan tinagsangit? Ay ayat ag unay ni Rosano. Awan ti samirag. Wan tatang. Ibturak ti amin. Ngam saan ka di anagkari ni Rosano ken ka akalpasan ang mamuan ni Mrs. Salva ti ayan-ayat yu. Kat isina na ni Maureen. Ita, nakasaritam ka din ni Rosano may papani ti day tabanay. Kasaritak to into nagkita kami. Mama, Amangan no ipakasanan ni Maureen kin ka. sana ni Maureen ti kasara ko, Mama. Saan kun nga ayaten? Ket asino ti pakasaram? Dayjay Alora. Sa anak nga ibabain. Dakkel ariribok ti kayat mo ama pasamak. Dadingitak ta sa lumasingan kayo, Mama. Mangal alak lang itinapinta sa kundaway. Tapno waswase kon ti relasyon mi ka ni Maureen. Sana ko nagpalpalikaw, Leonardo. Malagsig ti ni Maureen. Amom kadi nga da sa bali akain ayat ni Rosano. Loro. Binigbigat ni Maureen ti naginom. Sana malipatan ti istorya keng kuana iti panakakitak kini Rosano. Nga da sa bali akadwana a babae. Et daytoy ti may bagakken ka, Floro. Awan sa bali, apakasaran ni Rosano. Ni Maureen laang. Ama mo na ko. Ay ayatin na nga tapay lang ti anak ko. Kalpasan di pa nagsarita ta. Kahit kumita kasarita ni Rosano. Uray saan mo nakasarita? Siya kon ti makaam mo. Ulitak. Amam mo na kon. Lintek ti tunggal balikas ko. Amasapul atong palan ni Rosano. Pagpagakkan ka, Rosano. Nagasat ka. Pasaan ang napanagnakan ni Floro kini Maureen. Ani Laura ti kinakuyong mo udi ang nagpasyang ti baybay. Nakasagana ko ni kanyaman na mapasamak, Mama. Nakayo matlang ti sinaganaak. Saan mo adadaolan ti panaggayam mi kini Floro? Nagkari akon kenkwana. Ani Maureen ti ikalaysam. Ulitak ni baga kada kayo. Saan kun nga ay ayaten ni Maureen? Kabaulamon at supringan ti pagayatak, ha? Namnamaam, amabiyag ka, abukbukod mo? Adaan ako ni Tiusto atawan, Mama. Bay andak ko, Ma. Bukudak ti agdesisyon para ti paglagsaka. Rosano, tengel ko ti pangeteng. Siyak ti mangiturong itibiyag mo. Maawatam? Papaya sa andak ang maawatan, Mama. Kaya't nakakano akasarita ni Attorney Flores. Nagkariakan ko na. At siya kun ti makaamo ang makisaritakan ka. Nakasagana ka sumango ka ni Attorney Flores. Sa anak ang mabuti. Aldaw gaya men. Nagapas mo't lang dagiti mabalin na napagay ko. Barang awan pa lang titudo na. Oh. Ni Laura. Ay ayatin na unay ni Rosano. Kat napingat ang mangirupir iti ayan na yat da. Mangnamnama asaan abay-bayan ti kayan ayat na. Gamamok. Iruruman tulang ni Mrs. Salva. Saan kumangag kibaltang dahil abakat amang idadanas iti anak ko. Uray na kurapayak laang. Jak
Ipalubos nga agsagaba ti anak ko iti sidong dagiti babaknang. Diyak na kumakayat ti bumangon. Kinunama ti katulong akayat ka no kasarita. Kumusta ka Iha? Nagsarita kami itay kini Daddy. Kat nadakamat na, binigbigat mo kano tinaginom iti nasangar. Ni Daddy, mat. Impagana pailangan ka na kayo dayta? Kapabayin pa yan, Mami. Anya ka diti problema, Iha. Ay, atek ni Rosano. Adda ka di saan nyo ang nagkinaawatan kini Rosano? Amoy at tiga po na. Kalpasan ti pa nagsarita yung kanid Daddy. Maureen, saan mo kumapagdwa-dwaan ni Rosano? Kas iti impanamnamag kini Daddy, ikarikken ka. Sika, ti ikalaysa ni Rosano. At talekak ka na kayo, Mami? Wen, siyak ti makaam mo. Okay, agkita tayo intun madamdama. Agsabla ka ti kwarto. Talaga maditirik na. Bye. Kas lamang lik-lik-lik ni Mami Leonarda. Amo na nga ta, ti may pangga. Iti kada ti sabali akayan-ayat ni Rosano. Ha! Agalawad ti abakat no agul-ulpot kanyak. Sana siya tilukwenda. Ni Daddy, mat. Mangkikiktot kayo. Kalat-lat na simrek kayo dito yung kwarto. Juan, saan kami na nakatrangka? Nalipataks gaya mo yung trangka. Nyauray, nagtuktok kayo lahat ako, ma. Kino na ti katulong akalpasan na nagsarita kayo kini Leonarda iti telepono. Nagsubli ka iti kwartom. Abay, nabarte ka di unay. Saan? Masadutak lari mo, Nagsarita kayo nga rod kini Rosano? Saan ko pa kaya makita, Dad? Amangan mo sana ka makapagtatpal. Di na payam mo. Noon niya talaga ti ugalit, Dad. Hala, bumangon kan. Or nosong ti bagim. Oh. Dandanin na lasing ko. Nagdapa pa nanta, Maureen. Dandani gaya man alas 5. Sapay la ko ma. Tao may naksukunan ni Rosano. Tapno damagat kan kuana no nakisinan kan ni Maureen. Daytatiin ka rin na idi kanyak. Kalpasan amayam amo na kan ni Mrs. Salva kayan ayat. Masapol ang mapanagnikak ti atap ko. Iti sang ti universidad na pagadadalan ni Laura tinakakitaki diya nagkapuan ni Rosano. Nilakit ti Laura ti kaduan. At dapay lang dagiti bang borbor tiya kanyak. Kat masapol na matutalan ti amin. Kanamangan no adam mo ni Leonarda. Gamasan na lang ay baga kanyak. Dad, no saan ka nagbidot? Iti may isang universidad pagturungan tayo. Juan, ijay ngagpay so ti papadanta. Anya taramidan tayo ijay. Agtutur ka lang. Mamuam to, Maureen. Nakadanang tanda ito ikitipay-pay, Laura. Saan ka pala matagtagari? Kaya nakayakay ka kanyak. Rosano, siyak ka dito urayam ngagsao. Ang pakpakasi at kan ka. Saan mo kuman nga ulitan tayo di panggap mo? Makawanak. Tanda ka po na naaramid ko na dyan. Lipatan tanday jay. Ada na patag-adamagat kan ka, Rosano. Nagkarikay di kanyak. Akalpasan amayam amunak ka ni mamang mo. Makisina kamatan ka ni Maureen. Ladingitek tadyak pa'y naaramid na ita. Mga lalak pa'y tinapinta sa gundaway. Anya ti kayat mo asawan iti dayta, Rosano. Agdua-dua ka kadipay laang iti marikrik na. Sakit yung unang bain. Dayting ko
kayan-ayat ni Rosano? Maureen, nagkalma ka lang. Saan ka nga gistandalo dito eh? Ipatalakdan. Saan nakalakdan? Barbang ka kuma. Diadal ka. Saan nga umro da ito alugar apang riribukam kadakwada? Basol yun dahil dad. Anya ti ka punayin kuyog dak. Apay ababalawon na. Kayat ko adwata amang panagnag aluklukun na ka lang ni Rosano. Tapno niya, dad. Saklang ti rumpeng ngayatin ni Rosano. Oh. Maureen! Maureen! Nagtalatarasin kay Madayo. Kanya nga tatirawidan na. Surotek ti anak ko. Apay, Rosano! Di mo ka di kabalan alipatan ni Maureen. Ay ayatam ka di pailaang. Sanak ang maawatan. Mabutang ako na pangaasim. Sanak to kumapanawan amalmal dahil ka nagsagaba. Ang mga nusan ko kamalan. Pagtalik ka kanya. Amunan kayo itibain? Lino ko na, Rosano. Tignan ito'y babae, tinalisok na ng kanya. Ay na! Maureen! Madam! Nirupak! Ibatam tibuok! Ibatam tibuok ni Laura! Sige! Isakit mo na niya mga babae, Rosano. Iso kandidat ang dangay patpatay mo? Iso tayo ayatam? Maureen, nagtalna ka. Kumaykan, panawan tayo na. Umdasa na napaniknikam, alino ko na ka ni Rosano. Nagpaklon na ito'y dad. Ay, ayatek ni Rosano. Pagsagana ka, Rosano. At danto sa bali apa nagsarita ta. Nalawag pa ng loko da ito yung inaramid mo. Attorney, takami lang kanya Maureen kag sarita. Ay! Sika, babae! Saan ta pa yan alpasa? Ang bisyosa! Maureen! Ay ayatan ni Rosano! Ulitan mo din bagan! Maureen! Agtalna ka ko na kumaykan. Nagawitan. Dad! Saan tayo pumanang ang ligay hindi makapanaw dito ang babae? Diyak mabali na baybayan ni Laura, Maureen. Tanya ti ko nam! Talagang ay ayatan dito ang babae! Talagang ay sukat na ko! Hindi may sama mirmiraot, Rosano! Mrs. Salva, nasipngatan kayo ngay may dito yung mo pagtangan mi. No ti gagarayo kat may papan itidaga akayat yung agatangan kanyak. Saanin ngagbaliw ti pangadengo. Saan nakapagpungtutan, Alipio? Ni Laura ti adaan ang riribok itibiyag mi kini Rosano. Sa dino, tayan tinalaing nga anak mo. Saan pa si Mangpet? Ang mga no nagkuyog namanin kini Rosano. May sakamot nga ambisyoso. Tarimaanin niyo kuma, ti panagsasauyo, Mrs. Salva. Saan kami ngagbibisin? Tapno kamaton mi ti kinabaknan niyo. Aklunan yun, ngagpimpinatag dagiti dua. Saan laang ani Laura ti kaayan-ayat ni Rosano, Alipio? Ibagam iti anak mo, alipatan na laangan ni Rosano. Tagsagaban to laang amangimatang iti panangikalay sa ti anak ko kini Maureen. Nawawanan ti sabaling e bagayo. Mabalin yun ti pumanaw. Bastos ka tao. Lakaman yun to nga agama. Dagito'y nga ipakpakita yo kanyak. Nalabasan ti panang tagibas sityo kada kami. Sapay ko ma. Ta saan to ada kayo ti aglakam iti panaglablabas yo. Rosano! Mabalin ka di nga isardang mo pailang ti kotsem. Tsakon kabalan pa. Lading ito kinapasamak, Laura. Tsak napakadang ti dadatang da Maureen kan Atty. Torres. Mabalin na sinurot da tayo tinaliman. Naut-ut tinakaramutan arupak, Rosano. Ngam naun-un nagtisugat dito'y pusok. Apa man na may tulnog kay Gipalayo. Kasaritak ni Maureen. Bukodak arisutan na ito'y a problema.
Namamuan ni mamang mo tinapasama kiti beach. Anya nga tati aramidan na. Ang mga nasyak ti pagikaruan na. Saan na kang iraman? Dua kami lang nagsarita kan mama. Tikot siya ni mama. Apayanay ko lang ka, Rosano. Tikot siya ni mama timang busbusina ka data. Naggapulakit di balayo. Anyaman nga tantirinanta na kanitatang. Talaga saan amaming ka? Sa anak ton adumanon iti balayo. Nas ka na makasaritak ni mama. Kastamat ni Maureen. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Iyawanan bain? Sanak nga intaltalak ni Rosano iti panagbusin. Kadwa na lakit din ni Laura iti kotsena. Subliak lang kuma. Nung kastauna iti paggas na nagmanin. Kaslada kam kamaten na. Makasangpat talaang ni Jay Balay Rosano. Natangkan tinakam ni Laura. Akalwad tay-chay nga ambisyosa. Maureen! Anya di mo paspasamak ka? Nyak maklo, nasa nasisyak ti babay, ti biyang ni Rosano, daddy. Kitay jay pa ya, Laura? Nakapong tutak mo ti tinapasamak. Katagsarita kami itinalaing alalaki. Saan kayo makibiyang, daddy? Da kami lang kini Rosano tagsarita. Masapo na siyak ti pilyon na. Maag! No dadya alura ti pilyan na. Kitay tati sana mabalin. No saan na siyak ti pilyon ni Rosano? Naskan nga awan ti mairanag kan kuwana. No saan kumaan nagdardara sa pimanaw ni Rosano, kasarita kumaan na sayat. Naggapo dito ni Mrs. Salva. Nasabat mi ti kotse ti inana, tata. Kat kayat nakaliklikan? Ni, agluluha ka. Anya tinapasama? Napuanan ni Maureen na kayan ayat na ni Rosano, tata. Nukasta. Sana tinungpal ni Rosano tin karina kanya. Nalimad kaya masinurot na kami da Maureen kan Atty. Flores. Aging kaitigit ti baybay. Tinungpakan pinungot nak ni Maureen. Oh, mabit lang. Ada sugat iti rupam. Kinaramutan nak ni Maureen, tatang. Nasasaam dagiti balikas ngay palagam na kanyag. Nabayag kaya manaluklukon nak ni Rosano. Kat ni Mat Leonarda. Adutin limad na kanya. Nalpas kami na nagsarita. Ngam adutin askan alaw-lawagan na kanya. Oh, napintas ni Laura. Nauna nakit din ni Rosano. Ngam apay ngawan pa ni Rosano. Liklik-likan na kadiya kasarita ni Maureen. Saan ang mabalin? Awagak mo na ni Rosano. Nasaya at tatimting kamat lang, Rosano. Linoko na kami kini Maureen. Dad, doon kami nagsarita kin ni Rosano. Da kami tagriniso. Panawan na kami. Nasaysaya at nung doha kami lang nagsarita, attorney. Sige, pabusuyan kayo. Ngam saan tapayan alpas, Rosano.
Uray da ito iti paglinaksidan min kan Leonarda. Awanan ka iti bain, Rosana. Maureen! Panapulos ti panang ipagarup ko nga da sa bali akayan ayat mo. Ti amok na singpat ka. Ngamday jay pay alura. Isumot lang kaya manadagsan tirik nak iti daya babae. Tagayam! Pakawanan na ka, ma. Ito na nga mapadasak ti agsangit. Kasi ka pwede ka po na, Rosano. Ayayatin ka, nga maapay. Ulit. Pakawanan na. Diyak kumakayat nga adda pasaktan ka. Masapol nga kilunam ti kinapudno. Anya ti kayat masawan? Ladingita. Saan kan na ay ayatan? Anya! Kata sino tayo ayatan? Dati ang lura! Nasakit tunay para kin ka. Ngam nagmaumawan ti panagayat ko kin ka. Awalan ka iti bain! Sorry. Maureen! Pamanukan! Pamanukan! Kat saan kan tungag palampay kanyak? Kakorgora ka! Maureen, isardeng montag batak. Ustonan. Awanan pa inda niya, Rosano, Dani. Sino na kon? Anya. Tiawanan bain. Apay a pinalubos sa mapimanaw asan kami anagsalitangin mo na. Ay, ayat ko na ni Rosano. Ngamin sukat na kiti sa basi. Diyak ka bala na mapugaw ang tiyan ko. Isa na isa-isaya at namatay ako. Maureen, saan ka ngagsaw iti kasta? Siyak ti makamo. Saan akas kinilura ti panglaksidan ni Rosano kin ka? No apay kat ngayon palubos mo ang makaramutan na ka ni Maureen. Dandanin na dadahil ti rupa mo. Nay ko lang nga, tatang. Gapo iti kalat apa nagparangda ka ni Atty. Flores. Good. Kasano nga roditan? Nagkarin ni Rosano kanyak. Waswasan na kanong ti relasyon da ka ni Maureen. May turin na nga ta nga aramidin na ita. Katukas pagarigan. Umanugot nga ta ni Mrs. Salva. Kasta unay, tipong tot na itay. Kinapudno na, tatang. Agtib-tib pa yung ak. Ay, no kumapay idik at nagpanunot ka na. Saan ko mapasamak na gito eh? Tatang. Madanaganag, para kan ka. Jakayat nga iti kamaudyanan, agsagapa kan tulaan. Ay ayatak ni Rosano, tatang. Iso tiragsak ko. Mariknak na kinapudno na kanyak. Agtalagak kan ko. Nadlaw kumitkit di anasingpet ni Rosano. Ngam timakunak. Masapol anatibkar ka, tapno urean niya ti pagtungpalan ti amin. Kat kabailam. Tatang, amo ka panubok lang dagito eh. Sapay ko ma, tatarabayan na ni Apo Diyos. Itay pa'y nga urayin ka, Rosal. Imawag ni Atty. Flores. Kasta unay ka no, apa naglalaaw ni Maureen, anang ibarsak iti bote. Naggapo ako ni Jay, mama. Nalpas kami na nagsarita. Kat? Kasta unay ti sangit ni Maureen. Ngam awan mabalin ko. Winaswas kon ti relasyon mi ta nagmaumawan ti panagayat ko kinkwana. Anya ti kunam? Sige, mama. Aguma kayo amang tung pakanyak. Ngam saan nagbaliw ti pangadeng ko. Kat kabaalan na ko na supringan, ha? Dayjay ka di allora ti pilyam? Gaputa iso ti ay ayatek, mama. Saan mo nga ulitan day tangay baga? Mapanak ni kanto, asaan nakakabaalan a supringan? Tarkaran to tinakaman dahil Rosano iti panagsangit ko ita.
Maging kahit si bibiyagak. Diyak malipat ang tinaramid na kanyak. Iso ang balasag. Iso tayo tiday dyan ang Lora. No isulat at ipilyan na ngay kalaysa. Saan tanto ang ragsakit unos ti pa nagbiagda. Ninamnamag da ito, panangawag mo kanyak, Flor. Amo, akaguran na. Ato dinasagkan ngay lawlawag mo kanya. Naglimod kayo narta. Lading ito, no saan ko nga input no adagos ti may papan iti relasyon da Lora kin Rosano. Isuati mo nagatang titaga ni Alipio. Tanapayagan nga mom ani Alipio ti ama ni Lora. Inlimod ni Rosano da ita kanyak? Makapong tutak iti anak mo. Kas taunay sangit ni Maureen. Kapoy ti panangisina na kinukwana. Floro, ipabusoy mo asyak ti makisarita kin ni Rosano. Da ito iti ipanamnamak ken ka. Ni Maureen ti ikalaysa ni Rosano. Kaya nagsubli kayo, tatang. Ni Rosano ka di tinaglugan iti nagsardang iti kotse. Apay sana di manon. Sana ni Rosano? Ni Mrs. Salva? Anya, Lora, luktam ti ritaw. Agsarita ta. Gaputabak nang dan. Naturay ngagbilin. siyak ti mangsango ka ni Mrs. Salva, tatang. Saan kayo nga bumalaat? Inuna akon ni Rosano. Insinanan ni Maureen. Mrs. Salva, Saan ka ngagin kukunapay? Amok aday ito iti tartari gagayam. Maragsakan ka nga dagsagsagaba. Gapu iti kinaambisyosam. saan ko nga inayat ni Rosano? Gapo iti kinabak nang iyo. Aging kukuna ka pailaang. Daitoy ti ibagakken ka. Nunam namaam asika ti ikasar ni Rosano. Nagbidot ka. Saan mo kumapatpat yan nagtimbaga ni mamaken ka, Lora? Nagsina kamin ka ni Maureen. Kat awan sa bali nga ikalaysak no sana si ka. Nukas pangarigan tamadanon to ti panagkasangta. Kabaulam ka di nga ilaban nak ka ni mamang. Aging ga iti kaano ti kinatibkar mo. Nagdua-dua ka kanikanyak. Ang talakakan ka. Ngam saan ko ang maikat ti panagbutang. Kabaulak nga ibturan dagiti agkakasakit abalikas ni mamang mo. Saan ka ngagliday? Si kalangan ti kaayan ayat ko ita. Nagsangsangit ka no ni Maureen. Kasimat. Talaga adakkel tinagdumaan nyo ka ni Maureen. Saan laangit ti bagim ti pampalunot? Padak a babae ni Maureen Rosano. Masaktanak mat. Katsapay ko ma. Tasa anak tungag sangit. No bilang maam iris munto asaan asyak ti rumbang nga ayat. Saan mo kumapanunutan da ita? Oh, asidiktan iti pagadalan nyo. Sanak to nasukunan ninton malam. Ado ti aramidak ijabalay. Sana kanap na kiti panagsarita tayo di Rabi. Mrs. Salva. Ato tinaskan amalawlawagan iti panagsarita ta. Saan lang ada kayo ti inalilaw ni Rosano? Linoko nakmat nga inana. Isugayam nga ublagan nak idi ni Rosano. Iti pananggatang ko iti dayjay adaga. Agayan ayat da idin kini Lora. Kunak man no nasikap ka. Ngem gaputa kayan ayat ni Rosano ni Lora. Nadardaras kuman ang maggatang mo ti daga ni Alipio. Saanan aday ta, tinakaipamayasaan ti imatang ko. Nas ka nasublian matlaang ni Rosano ni Maureen. Tapnuan niya. Duada ken Lora, akayan ayat na, kasda. Laksiden na dadya babae. Ket ikalay sana ni Maureen. Amok akayat mo lang nga palag-anan tirik na, Mrs. Salva. Floro, maawatak ti marikrik na. Ket daytoy ti maipanamnamak ken ka. Siyak ti mga langon iti bidot ni Rosano. Anya nga tati orasan. Mabisin ako na Sana pa'y kaya manamigag. Nakasaksakit ti ulog. Jackson kabalan ti bumangon.
Nasakit tinakam ko makalangkit. Hindi pa nangisina ni Rosano kanya. Diyonan pa eh. Kapultay jay Alora. Kakura kita. Kakura kita. Balsak tagit jay nga awanan pain. Nasuk ka na makapalisak. Maawatak ti marikrik ng Maureen. Imayak, takayat ka nga andingayan. Nasapa aki nasaritak ni Laura. Anyat nagtungpalan ti panakisarita yung itinayjay ang babae. Pinabainak, ambisyosa ti Loka. Nagkariak ni Daddy, asyak ti mangator kadagiti bidot ni Rosano. Aramidag amin apamuspusan tapno sublian na ka ni Rosano. Kasano kumapayasubi anak? Imbaganan asa anak ngay ayatan. Nagsakit! Ampuyo ko din niya ti marikrik na. Gapuiti pa nang imbagana aday niya Alora ti ayatan na. Ngamsi ka ti ayatan ni Rosano. Kinakalilawan. Ikarikatak. Ti sa ano niyang sangit manipod ita. Nga masapo lang makabalasag. Asino ti balsam, Maureen? Ni Rosano? Apay kumangay baga kada kayo. Ada basol yun tinay ito Mrs. Salva? Mrs. Salva? Saanan amami ti awag mo kanya? Ada ka di pa'y karbangak ang mangawag kada kayo iti mami? Idinto ta insinan ako ni Rosano nga anak yun. Sinublian kayong tumatlaan. Siyak ti makaam mo. Imay kayo ka di dito eh. Tapnod adalang na pasakitandak. Nagmaumaw ka nun ti panagayat ni Rosano kanyak. Nagsakit. Among kadi, amakapong tutak launay, itiday tanga inaramid ni Rosano. Anak ko ni Rosano, ngam napatpatag ka kanya, Maureen. Panagna kanyo. Anya pa'y lang ti kayat mo apamanagnag. Ikarikin ka. Sikat ikalaysa ni Rosano. Sigurado nyo lang, tita. Nasayat mo temay kayo. Kaya't ko ako yung gandak amakisarita itiday ja Alora. Anya? Kayat mo, arautan? No saan da kaguyugan? Kabalak tagmay-may sa ama pa? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nasipngetan ka anagawin, Laura. Ngam saan nakamat ngayon tulnog ni Rosano? Imbaga ka ni Rosano itay bigat tatang asaan ako nasukunan ni Jay Pagadalan. Tado tinapatag nga ramidag. Nasayaat. Tasaan mo abay-bay anti panagadal mo. Itilaksid agiti mapaspasama. Diyak kaya ta makagura kayo kanyak asaan ka makaturpos. Kapo iti panakiinayat ko ka ni Rosano. Saan kanto apulos agurayan? Gapo tapat batken kaunay, anak ko. Ragsak ko ti panagbaligim. Ikarigatak ti agbaligi tatang. Kat isagot ko kada kayo. Saan ka di apasot ni Rosano? Iti panagbaligim? Diyak kaya ta panunutan ni Mrs. Salva. At ikinabak nang dati kinayat ko ka ni Rosano. Paglupusag ti biyag tayo iti bukod ko apa nagagawa. Kunak nun nakapupok kalatan iti kwartong Maureen. Papanam, kas taunay mo ti panagpapintas mo. Kuyugan na ti Mrs. Salva amang raot kini Laura. Tapnoan niya. Pagbalinam nakapimpiman ka iti matang ni Laura. Saan? Diyak ti palubos sa mapasamak nita kanyak, Daddy. Isumat lang gayam anadagsan ti riknak ang nakakita iti dayja babay. Igam nagbidot no pagarupan na anaagaw nan kanyak ti Rosano. Ipalubos mo ka di, ani Laura, timang dadali ti biyag mo. Masapo lang makabalsak. Agalwad kanyak dayjay a babae.
Ang mga nutikotse ni Rosano tinagsardan. Nalpasan na nagtulag kami asan na kasi nga ang tatang. Kan kabisadok ti ongor ti kotse na. Ang mga ni Mrs. Salva dayta. Talagang sakit di asanda ka ngayon. At dariribukan dataga po iti ayan ayat yo kini Rosano. Siyak ti sumango ka ni Mrs. Salva, tatang. Duata, siya kunti mapan mangilukat iti ridaw. Ni Mrs. Salva ngagpaiso. Ken kadwana ni Maureen. Ni Mrs. Salva ka di, tatang? Wen Laura, ken kadwana ni Maureen. Anya ti panggep da ditoy. Duwata lang agsarita. Uri kaduak ti Mrs. Salva. Saan ang makipyang? Awan ka mo kapag saritaan tapay. Natangsit ka. Napakumpaba ka makisarsarita kan ka, Maureen. No pang panunutan, sikati nakabasol ka niya. Nadadahal kaya man tiropang. Natungpakan na pungot ka. Gaputa inagaw mo kanyak ni Rosano. Saan ko nga inagaw ni Rosano kan ka? Iso tinagaram kanyak. Ajak amo nga dagayam sa bali akayan ayat na. Dahil tati bindot mo. Saan mo nga inamuan na yung pang? Gaputa ambisyosa ka. Amo ka nababati pagkit-kita nyo kanyak. Gaputa na kurapayak lang. Inaklon ko ni Rosano gaputa ay ayatag. San ati kinabak nang dati kam kamatag. Agar-arapaap ka laang, babae. Siyak ti ay ayatan ni Rosano, Maureen. Siyak lang ti kayan ayat na. Adda kayo dito ibalay mi, Maureen. Nalpas ka na. Mabaling yung ti agawin. Adupay ti aramidag. Hagasan day ta? Dengga ma, uray no inisinunak ni Rosano. Siyak tumatlaan ti kalay sana. Anya? Bueno, Mrs. Salva, palubusan kayong nagsao. Sakbaya pumanaw tayo. Saan anas ka na denggak ti baga ni Mrs. Salva? Ni Rosano laang ti patsyat ti baga na. Naturid day jay Maureen. Dinangran na kalangarudan. Imay pala rimaot. Maramid dati kay kayat da. Sana gaputa babak nang dan. Kabailan dang aram yun namin na kayat da. Mabalin mo nga isak lang ni Maureen. Adala nga mariribok ti biyak ko, tatang. Agumaday ti kayat dang aramidan. Dayawag ti kinatibkar mo, anak ko. San ka pulos ngagpapik to? Anya ti mapasamak no agpapik to ak. Siyak ti maabak, tatang. Nakurapay tayo lang arudan. Ad damanan nga irurumandak. Husto day ta, ako nan. Mga nabi itayon, tatang. Kalpasan na. Ituloy ko ti agaramid iti project ko. Napagkasunay ti panagmaneho, Maureen. Ang mga numadiskrasya ta. Mrs. Salva, mabutan ka amatay? Ano ti sasawag? Nasaysaya at namatay tangag padpada. Tangay na po ka o kun ni Rosano. Awanan ti servidibiyag ko. Yak pa'y kaya ti matay, Maureen. Pang-asim, saan mo kumauna ay papagkasin tayong pataray? Mabutin ka matay. Tamasayangan kay ti kinabaknang mo, Mrs. Salva. Dungag ka kanya. Sikat ikalay sa ni Rosano. Sigurado nyo lang, dayta. Kaputa nagpitot kayo. Iraman kayo, iti pa nagibalas ko. Ay, kitaon. Nagistayan tan, Maureen. Saan kayo madanagan? Saan kayo payamatay? Agkasar kami pa'y kini Rosano. Kan, ipayanda kayo adda ko si tiapo ko sa payamatay kayo. Ay, day tati kayat ko amang ngagkan ka, Maureen. Anya, mapaspasama kiti na ito'y babae. Okay. Saan na napagkas ti panagmanehog? Painayade konti kotse. Saan ka nag-nervyos pa, Mrs. Salva? Saan ko anasangkwatan ni Mama? Nagkuyog lang atake ni Maureen. So dino tinapananda. Kat ni Laura, kumusta nga tan? Saan ko na sinukon pa tay sumat ni Bagana? Inton bigat lang nga nakasaritak.
Sa anak pa'y kayam anang rabi. Nagdiretso kami diti kwartok, itay makasangpetak. Maurin. Apay asa na mapulso ti panagkatkatawam. Natuloy kayo madlagi ni Mrs. Salva? Dad. Mabuisit na kitid ay dya babae. Naglaing aso mong bat? Tanya nga ron ti katkatawam. Ni Mrs. Salva, ti pakakatawak na unay. Kasta unay ti nervyos na, gapoy ti kinapagas ti panagpataray ko iti kotse. Mabuteng amatay. Hani. Kat kasanon no nadisgrasya kayo? Kunagkan ko na, oray matay kamin. Tanapugaw ko ni Rosano. Anya ka din ti mapampanunot mo. Agpagunggang kamuten, Gobing. Ag nervyos kayo kadimat, Dad? Wah. Oo na yun. Kayat ko ang naragsakak. Oray pa'y naman ko nagdardara ti pusok. Sana ko ngagluak. Sayang dagiti luak. Ngam, daytoy ti bagak. Isudan tumati agsangit. Inumandan to ti luwada. Puoten nyo daytoy ngayon bagak. Kita ti aramid mo, Rosano. Nagistayan kami na disgrasya kini Maurin. Kapo iti kinapaggas ti panagmaneho na. Apay ngamin ngayon palubos yung iso ti agmaneho. Di mapilit na. Agpagungganan ni Maurin. Nasakit unay tinakam na ti panangisinam kan kuana. Masapol nga klunan na ti kinapod no mami. Saan kun nga ay ayatan ni Maurin? Nagkariak kadakwada kini Attorney Flores. Subliyam ni Maurin. Saan na naman balin, mama? Siyak titong palag. Bay anda ko nagdesisyon para itibiyag ko. Saan? Siyak ti matungpal, Rosano. Subliyam ni Maurin kat agkalay sa kayon. Anya? Saan ko akayat nga ikasarti saan ko nga ay ayatan? Kaputo saan kaming tumot lang ang naragsak? Amo ka nagkuyog na mamakan Maurin ni Kalman. Ngam sana nadakamat ni mamangay may na dito eh. Nasingad dalat na. Oray nagsina kayon ka ni Maurin, Rosan. Agimon ka kadi. Sanak nga agimon. Nga malidayanak. Sanak ang maawat ni mamang mo aparakan ka. Saan ani mamati ka danam? Inton makapagkasarta. Suminatan to ni tipagnadan. Sapay ko matamatungkal mo day taakarim, Rosano. Naskan ka di nga ulitak manan ti agkari. Wan kaya. Anya timbaga da mamakan Maurin ken ka. Duwa kami lang ka ni Maurin ang nagsarita. Sana nga'y palubos ang makibiyang ni mamang mo. Nasakit din ako. Sana ang maawat tinagtungpalan ti relasyon niyo. Makailiwliwag tumatlaang intin bumaybayag. Rosano, saan nga tangag sinublian kayong tumatlaang? Saan to ang mapasamak na ita? Sikat ti ay ayatag. Saan ako na makiayan ayat iti sa bali. Mapanta nga rodan. Amangan numaladawak iti klasik. Attorney Flores? Amo ka napakadam ti sasangpat ko, Alipio. Nasabat ko da Rosano ken Laura. Ngam sanda ka nadlaw. Mapana ko man iti talon. Itay kumapailang nga nakapanawag. Sanda kumabastusan. Noanya di kunam. Sarunweng ka jay talon mo. Anyang kadipailang ti pagsaritaan tayo. Dua ba nagtipagsaritaan ta, Alipio? Ngam sana na napatag kanyak ti dakam. Anak yun ni Maurin. Kat nasakit tinakam yo ani Laura abalasang ko ti pinili ni Rosano. Karkaritin na ka di Alipio. Napakumbabak ang makisarsarita kada kayo, Attorney Flores. Awan pagkarit ko kada kayo. Malaksid lang iti kalindagak. Awan pagturturungan ti saritaan ta. Nilangan Laura ti kasaritak to. Anya ti panggapyo iti anak ko? Awan bibiyang ko ditan. Dua kaming tulangag sarita ken Rosano.
Salva Merchandise, hello? Rosano? Kumusta ka? Mailiwa ko na hinkan ka. Ay, ayatan ka unay. Isa pa nga asim. Saan na kumana pa sakitan? Mauri. Nagunal na pa nagsinay mo. Anya ti basol ko kan ka, Rosano. Awan sa bali nga nayad ko na di sikalaan. Ako, siya tinagbaso. Ngam adamat pa nagbaybay am iti relasyon ta. Awan na mo ka nagkurangat kan ka, Rosano. Pamirisam ti bagim. Noan niya, nagiti nararamid mo ang makagapo. No apay nga imadayo tirik nakin ka. Paspasakitan nakmanan. Nagpagpakasi akpay. Lading itek, awanan tinaskan apagsaritaan ta. Pagbabawi ka ng hawak. Tini Rosano, pinabainat naklaan. Napilpilitan laan nga nagisarita kanyak. Sige laan. Pasakitan naklata. Diyak malipatan dagito nga aramidem kanyak. Kat balasan kanto. Ngam in ka rin ni Mrs. Salva. Siya tumatlan ti pagtungpalam. Kat numapasamak ti kasta. Si kanto mati agintor. Iti saan may paay ko. Katawaan kayon to iti daya Laura. Dayjay mat ababay. Nung makitak laang nakarkaro pa iti ramidat kankwana. Hinatipan akong tigura. Kat awan sa bali na pampanunot kita no diti agibalas. Istoryamat nga ni Maureen ken ka Floro. Binaybay ak idaan nagsarita kini Laura. Ngamusan mat na nagtungpal. Tinasaya at isaritanda. Iso akas taunay pungtot na. Kurang laangan nga idumpar na ti kotse iti kinapaggas na nga agmaneho. Ha? San mo ang mababalaw ti anak ko? Iso ti biktima. Linoko ti anak mo. Ag sinublian dan tumatlaan. Siya ti mangipamuspusan. Kabaala matanggalan ti biyag ti anak mo? Am muna kon, Floro. Noan niya ti pangadang ko. Saan ang mabalusingsing? Ang mga no di mo amua nagkuyog mananda Rosano kan Laura itay bigat. Ita, kasano ang mamatiak ng agsinublianda? Talaga natangkan ni Rosano. Saan ang mabalinda ito? Masirib. Kabaalan ng imatunan ti negosyo. Oray di mo biyangan, Mrs. Salva. Makapagdesisyonan abuk-bukod na. Kasano ang maiturayam iti pangadeng na? Day tatidak kala nagbidto tam, Floro. Amok nga ibagbagam dagita kanya. Tanasakit tinakam mo. Anya ko matinamnama ang mamariknak. Idinto nga iti uno si panagbiag ni Maureen. Dalang Laura kan Rosano tinakapagsangit keng kuana. Mapanag ni kanto akabaalak nga iturong tibiyag ni Rosano. Ba nagapagrama? No, kabaalam nga ramidan dayta. Karkaritam sakit diti kabaala ak Attorney Flores. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nagpulong kanyak ni Attorney Flores. Nakita na kayo kini Laura ang nagkuyog. Gagangay tagayan ayat kami, mama. Pagpungpungtutan na kadi, sana siyak ti karkaritam. Siyak pailaang ti mangbibiyag kan ka. Maawatam? Kaslaan da kayat yung asawa ni Tidayta. Ibabain na kini Attorney Flores. Mama, andan nakam ko. Bayan da kong nagdesisyon iti pare ti biyag ko. Saan ang mabalin? Nukunak asubyam ni Maureen. Tungpalanak. Saan kon nga ay-ayatan ni Maureen? Saan nakapilitan? Dakasak ang makapungto. Ikang ka iti ultimatum. Kabisado ti ugali ni Leonarda. Naturay. Awan kalikaguman na addi na may patungpala.
Gam sa anak nga agtalek ang mamimpinsang kinkwana. Masapol nga daaramidak. 1. Ipamuspusak ang madadal ti relasyon da Rosano ken Laura. Masapol. Asyak di pagtungpalan ti kinapintas ti balasang ni Alipio. Talagan sa nga do ti pakakumiku, Ma'am Laura. Kasangsangpit mo lang. Ngem, notebook manen, kan libro ti sangsangwang. Ado pa'y ti jaknal pa sa project ko, tatang. Sa nagadumanan nga assignment pi. Dayawag ti kinatibker ti pakinakam mo. Saan ka apapikto karag iti mapaspasamak iti ayanayat yo kini Rosano? Mausar kon to tinaadal ko intundom tang ti umno a panawan. Mapanagnagak to ni Mrs. Salva nga oray na kurapayak. Ada mabalin ko nga ipagpanakal kan ko na. Maragsa ka na karagita amang mangnig ko kin ka, Laura. O sige, panawan ka pa eh. Tapno maituloy mo na gitar aramidan. Isabdan ko pa ilang da ito'y tatang. Tulungan kayo pa'y ngagluto iti pangrabian tayo. Nakapimpintas ka launay. Kastaman di ko na. Di mo baybay antibagim. Sinayang ni Rosano dahito a kinapintas. Kaslay sukit din ti katairan. Sana may sa ti lalaki. Maurin. No kayat ko. Ado ti agmamauyong iti kinapintas ko. Sa dino ti papanam. Nagawis ti may sa ka barkadak. Babae kami amin. Ang mga ano niya ngamin ti panunutan nyo. Saan ka unay ngagparparabi? Tawara siya. Rumuara kinton madamdama. Ang mga nagpatpat nagkayuma ti kasino. Diyak masigurado na makasangpetak. Amoyan tulatan. No sanda ka masangpetan inton bigat. Saan ko ang magustuhan ti ay ni Atty. Flores? Saan ta nga mo? Noon niya ti aday ti panunot na. May isang abogado, kat nasikap. Ada ka no pang panunutan na. Tapno awan ti masaktan. Agpapada kami nga agragsak. Anya, kat inraman na ti bagina. Apay nga ta? Oh. Laura, masirip ka. Saan ka kumangag palilaw? Tamangan no pagbabawyam tulang. Tibo nga na. Gorean niya ti bagbaga na. Saan ka asumursurot kinkwana? Wen tatang. Sa may isa, talaga jak masaw. Manmanupayin ang makapagkuyog kami kani Rosano. Panagkunag. Saan nalakit di nga ipalubos ani maurin ti agsagaba? Nabartekan dagiti kakaduak. Urisyak, nabartekak maten. Nakaturog nga tan ni Rosano? Riribogak man kiti. Awagak. Ang sigarilyo kabayatan di pananguray ko iti songbat na. Urayat, ti songbat na. No, kaya nakakasarita. Hello? Oh, naimpagarabiim, Rosano. Naimpagmanta si Riring ka pailaan. Kailiw ka na yan. Nabardag ka, Maureen. Sika, tiga po na. Pinasakitan na, kiti husto. Apaya na rabid buti kastoy kanyak, Rosano. Anyat nagkurangakan ka. Nagsaritaan tayo din na ito eh. Saan tayo na ikalit itong kalmaysa? Saan ko amaklon day ta, Rosano? Isa na sa isaya at lang nagpakamatayak. Mas pasakitan naklauna yan. Apay ngamin ngay nawagag pailaan. Agalwad kayo kanyak.
Ambot ka kanyak, Maureen. May basbasing ka. Agtugaw ka pa lang dito sa pa. Sana pa yan ang usawan, Dad. Pumarbangon na tayo sumardang kami nga ginom. Ngam, tinurugan dak, dagiti barkadak. Bagman, tasan ka naturog iti? Kaskada kayo. Amoyo, nasakit unay tinagam ko. Inawagak ni Rosano, iti rabi, ngam, pinasakitan naklaan. Apay, anya manen timbagkanakin ka. Hinkari ka sa anak ko nagsangit. Ngam magawidaan, Dad. Talaga saan ako nakayat ni Rosano? Kasaritak tumanan ni Mrs. Salva. Agpatingkan samot langit isao. Sana may sa ti Aldaw. Agi karudan to kanyak. Manipon iti winaswas ko ti relasyon mi kani Maureen. Saan kami pa yan nakapagsarita kani Atty. Flores? Kas lalikliklikan na agsarita kami. Agparparik na kanyak. At dadaka sa pangpanggapan ni Atty. Flores. Saan mat nga tanga agaramit iti kinadursok? Ngam nasaysaya at no saan ka makipagkita ken kuana? Ngam, kasanon no saan ka makaliklik kan kuana? Sa bagay, nasaysaya at numaamuam no anya ti kayat nang ibagakin ka. Maburburtiyanak namin iti imbagana. Kasano nga awan ti masaktan, kan agragsak tayo amin. Inasaritam ka din ti anak mo. Idi rabi di maray ni Maureen iti pasakan di may sa barkada na. Inawagan na ni Rosano ng pinasaktan lang ti anak mo. Awan tinaybaga ni Rosano ang nagsarita daki ni Maureen idi rabi. Gapo tawanan ti bibiyang na iti anak ko. Talagasan nan apat-patgan. Kanayon ko akasarsarita ni Rosano, Floro. Ikanak ko maitinaan-anay a panawang. Amangan numaunaan kapay. Aniya, ikayat mo asawa. Numasaktan launay tirik na ti anak ko. Amangan na niya ti mapanunot ng arabinan. Panak, ayak kayat ang mapasanak. Apay, asaan mo nga imbaga kanyak na inawagan na ka ni Maureen idirabi. Pinasakitan ka no. Aging kagayam ita. Nasingad kayo palaan ka ni Maureen. Patyan nyo amin ng ipulpulong na kayo. Saan kami pa yan nakapagsarita kini Maureen? Ngam nagkita kami kini Atty. Flores itay. Awan dakas ng imbagak ka ni Maureen. Imbagak lang kan kuha na. Nga aklunan nan asaan kami nagkagasat. Anya ka diti imbagak kan Karusano. Subliyam ni Maureen. Sana na mapasamak na ita, mama. Nagmaumawan ti panagayat ko kinkwana. Imbagam manan dayta kini Maureen. Iso nasakitan manan tirik nana. Nasakit pa lang ita. Ngam inton bumaybayag. Ininot mo't lang ang maawatan na ti amin. Kura dito pala balayo ti pagsaritaan ta. Tadi mo mo't masangot at pasyar. Talaga nga ti aramidag. Awan ka ni tinadlaw mo itay sinukon na kaya pagadalan. Anya ka di dayjay? Nakita na ta ni Atty. Flores. Nabigbig ko ti kotse na. Uri nakita na ta. Awan problema. Agayan ayat tamat. Masakitan mat para ka ni Maureen. Kasmatlaan ka ni tatang no siya ti masaktan. Saan kanto apasakitan? Kapot ay ayatin ka unay. Agyaman naklaunay Rosano. Ay ayatan ka matunay. Nauna anak ni Rosano. Sana bali. May kanak tulad tayo tinapinta sa gundaway. Tapno may patungpal ko ti panggap ko. Iti kasta. Malpasan ti problema ni Maureen. No saan nakabalan ni Mrs. Salva? Siyak ti mangipamuspusan. Tapno agsina ta Rosano kan Laura. Makamuditan no anya ti pagpanakan kan ibunga ti panggap ko.
asa anak karimor ti kwartok, Mrs. Salva. Ay, Maureen, mami ko nam. Hindi isaan na mapaya. Da kayon tumanin ti agayan ayat kini Rosano. Di nakpangnamnamaan, Mrs. Salva. Ad-adala nga masakit anak. Maawatan ka. Nasakitan ka iti kastala unay. Ngam no agkariak, sigurado atong paalok. Kasanon no. No agkibaltangak, ilunugnak. Uwan, Maureen. Ngam siguraduag ka. Sika ti ikalaysa ni Rosano. Ikika kiti gundaway ni Rosano. Ngam no sanak nga ipangak. Sapay ko ma, tapo may suday ta, mami. Inawagan nak mananiti mami. Sika pa ni Rosano. Kita aglan, noan niya ti aramidan nanto. Sayang, malmalpas kayo matgaya man nga gapas tatang. Umayak ko matumulong inton Sabado. Umay ka tumulong nga gapas. Ne, kunak man no adu pa itiring pas mo. Narigat matano sa anak nga agaliwak sa tatang. Agad di, agpasyar kayo kini Rosano. Nabayag ka nun asan ang nagpasyar ijay. Ayon kayam, naloom ka din tibo nga dagiti sarguelas. Nagalapay kit din nagiti naggapas iti aldaw. Ngam adu pa itinabati. Apag iso nga ron tatang, maramanan to ni Rosano ti sarguelas. Kaslawan problema iti ayan ayat yo. No kada kami ka ni Rosano, awan problema kada kami tat. Itayak pa ya si Mangpet. Napaot ti panagsarsarita mi kini Maureen, may panggapkin ka. Dahil ta kadimanan ti pagsaritahan tayo. Talaga nga awanan ti bibiyang mo kini Maureen. Amok, nagkuyog kayo manin kini Laura. Aro ti araramidan na iji pagadalan ta. Iji balay da tinagsaritahan mi. Talaga nga ayatem unay dayjay a babae. Saan kan amatumgar? Bueno, baybayan kan. Ngamiti may sa akondisyon. Anya dahi ta kondisyon. Masapul a maalukoy mo ni Alipio nga ilako ng tidaga kanya. Anya, sigurado kayo iti dahi ta? Kasla saan ka amaragsakan, Rosano? Anya ti kay kayat mo? Pilitan ka amang ikalay sa kini Maureen? Wenno alukuyem ni Alipio nga ilako na tidaga kanya. Kasukat, ti panang pabor ko iti relasyon niyo kini Laura. Yaka mo norong ba nga maragsakan na? Kalahat man ang nagbaliw ti panunot yo. Amom, no kasano ti kinaturay ko. Ngam ipatpatang mo ti panagayat mo kini Laura. Palubusan kayo. Ngam masapul amagatang ko ti dagana. Mama. Saan mo akabaalan nga aramidan dayta? Masapul mo pa'y laeng itulong ko? Ngam amoyo asana kayat ni Tata Alipio nga ilako ti dagada. Anya tinapatpatagkan ko na. Ti daga, wenno ti pagragsakan kan masakbayan ni Laura. Maaglaangan no pilyen na ti daga. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sa marunupay nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumarunungay kami patangatang. Mariribo ka na iti dahi ti anak panunot ni Mama. Ang mga kaguran akton ni Tata Alipio. Ngam lunapod no ni Mama. Kat dahi ito ilang ti pamusposan. Makigasang-gasa tak. Well, napatig namin ti pamalubos ni Mama iti ayan-ayat mi ni Laura. Tapno naragrag sakto ti panagdan nami inton agkasar kami. Imbay gayam ni Mrs. Salva di balay, Maureen. Anya ka di tinagsalita nyo. May panggap kini Rosano, Dad. Imbaga ka ni Mami Leonarda, alas ka nga alukuyan na anak na.
Katamoyo na niya timbagana. Nagkari. Imbagana, ano saan na matong palti karina. Ilunod ko ida nga gina. Kabalam nga ramiden dayta. No ad-adda apasakitan dak. Apay kiti na dyak kabalan. Nagsarita kayo ka din kan Rosano. Hindi na nga bartay kak ninawagak. Nakasangit na kiti pungtot ko. Mangnamnama ka ngagsinublian kayo pailaan. Gapoy ti kari ni Leonardo. Idinto nga aring nasan na kan akaya ta kasarita ni Rosano. Kabisado ni Mrs. Salva. Naturay. Mukha kabalan na. Ay yakar ti alipuspos ti anak na. Akat na kayo. Nakasarita yo ka din ni Rosano? Liklikli ka kakasarita. Amangan no sana ka makapagtagpal. Kastamat ni Rosano. Kaslasan na kakaya ta kasarita. No nga ta kasarita yo? Kahit mo asyak tirumok makingwana? Oh. Saan ang mabalin? Mapan kayo ka din ni Gitalon, tatang? Wen, ibilag ko na gitigarami. Na magtula nga pagpakan karagitiringwan. Agan-anad kayo kumatatang. Ijay mo't latalon ti papanag. Agmalmalo makijay. Uray ta mabalin ko mat ti agluto iti pangalawak. Sa bagay matkit di Saan na kayo nariribukan da Mrs. Salva kan Attorney Flores may panggap iti dagatayo? Sapay lako matasugbatan ni Rosano. Hello? Rosano, mabaling ka ding agsarita ta. Attorney Flores? Sa anak ama kumikom dito opisina. Sa dino ka iti kaya tiyo pagsaritaan tayo. Iti nauli magkalugar. Daytayawan makasinga ka data. Ibagayon, sa dino ti pagkitaan tayo. Iti rest house si may sa aklin ti kidi. Masigurado ngawan makasinga ka data. Napintas tinakaisaadan na iti rest house. Tapaw iti turod. Bangkag kan kabambantayan iti abagadan. Asidag iti igid ti baybay na ito. Anyat makunam iti da iti alugar, Rosana. Naulimak, attorney. May nanaan ka iti kinangayod ti lugar. Kasla mapukaw amin apakasikuran. Kasta ka iti barikriknam. Nasimbang ti riknam. Kabayatan ang naragsak kay ti sidong ti sa bali a babay. Kat adayang batim amalmalday. Maawatak ti turungan ti saritayo, attorney. Akwek ang nagbidotak. Kasta ka dilatan, Rosano. Anya tinagbasulan ni Maureen king ka. Manipo din sinam. Awan na sayra turong tibyak na. Saan ka makatimag? Ngam saan ka di apodno, tikunak? Makonsensya ka ka di madlaan? No, may papan ka na kami ka ni Maureen. Lalpas kami ang nagsarita. Hindi kumapay lang kahit kaakasarita. Ngam liniklikak ti panagsang ta, Rosano. Taamangan no sa anak ang makapagtapal. May sak nga bugado, laglagi bam. Anya ka ti kayat yung aramida. Pinutod kong ti relasyon may ka ni Maureen. Kat dahi alora ti pinilim. Amo kagasta ti kahit mo asawan. Diyak maawatan no anya ti kayat yung amapasamak. Iti panangawis yung kanyak dito. Amok ang masirib ka. Kat dagiti laang maagtisaan amang baliw iti panggad na. Kabayatan ti panagururay ko iti sumaruno a klasik. Agbasa agpailangan ka dagiti librok. Sang kabasit lang na panaganos. Agtorpusak ton. Jaklat ta maliklikan na panunutan ti mabalin a pagtungpalan ti relasyon mi ka ni Rosano. Saan apulos a maawat ni Mrs. Salva ti ayan-ayat mi. Kat jak amuno niya ti pampanunutan ng aramidan. Amok ani Maureen ti kayat na makatuluyan ni Rosano. Kat timat nga ta Maureen. Anya nga tamat ti pangpanggapan na. Iso ano dadong. Jak maliklikan ti agdong-adong. Kasi ta agkaba-kaba manan.
pay amang uray kang karusan. Saan mo kano nga empakada iti sekretariat no sa dino tinapanam? Nakipagkita ka ni Atty. Flores. Kita, likliklikab ni Florong agsarita kayo. Ngam saanin ang makatapal? Tinaganak ti mangipalubos latan ng sagaba ti anak na? Kas kadatata alipyo kan Atty. Flores. May sa kayo mat anaganak, mama. Saan aya? Akali kaguman nyo mat ti pagragsakak. Iso akayat ko animaw rin ti makatuluyang matlaeng. Tapno agpada kayo anaragsak. Ken saan ang madadaal ti panaggayami kini Atty. Flores. Tilang bagbagiyo ti pampanunutin nyo. Nga mala, saan tayo na pagsinupyatan pa deta? Pagtrabaho ako. No kasta, kinasarita matlang ni Daddy ni Rosano. Mabali na napanunot ng timbagagkan ko, ana. Uray saan metkit di kinasarita ni Daddy. Siya ti makaamok kini Rosano. Agyaman na klaunay. Amuyo, ad-ad pa'y amarik na nga ipatpatag ka ngam ni Daddy. Talaga napatag ka kanyak, Maureen. Kaslanak ka. So nagpungtutak idinaamuak nga insina na kati anak ko. Saan ko na kaya talagipan pa data? Idila nga nagsangitak. Sige. Dadya lang di bagak. Mamilyonarda. Oray nga sinobyan kami kani Rosano. Nuko na nga agipalasak. Agipalasak. Sabado gayam inton bigat. Nagalisto ti aldaw. Iti sana mapayag. Agturpos kanton. Kalpasan na ita. Pagsaritaan tanton ti panagkasarta. Uray saan nga umanugot ni mamang mo? Saan na ni mama ti makatubang kadata? Agyaman naglaunay Rosano. Syakto nga dati kararagsakan a babae. Inton madanon day tangal daw. Gayam. Umayak to iji balayo inton bigat. Kaya't kung agmalmalam tang agpasyar iji toron. Adon tinalong mabunga ti sarguelas. Kalgaw lagayam nga agbunga ti sarguelas. Wen, kalgaw laang Rosano. Maragred nga umuna ti bulong ti sarguelas. Sagsabong. Amuyo ka diyan nakaragragsaka kita, Dad? Naragsakak mo't no naragsak ka iya. Ngamanya ka di tinapinta sa lamag. Nagsindoblian kayon kay ni Rosano? San pay? Ngam ti pakaragsakak. At damat lat kiridyo anak isarita kay ni Rosano. Tapay kit din nadyak may tured. Ha! Isulakit din ti kabuteng ko. Ngam, mamati nga ta kada kayo. Masapol asoblian na ka. Mangnam na naak. Saan naklang asublian no di kat ikasarnak pay? Oh. Alangan mat. Anil Lora, ti kasarnak. Addaman awate mapamadayaw no awan, Lora. Naragsak akon, umakaturpos ka. Pasado mat nagitigrado tatang. Iso ang makaturpusak. Siguradong dayta. Malagip ko kayang. Sana di manon ni Rosano itay intulnog na ka. Nagpayapay lang sa pimanawan. Sapsapaan na kano ti umay dito inton bigat. Agmalmalam kami kano ija away. Anya ka no ti aramido na dyan. Makan iti bunga ti sarguelas, tatang. Ayun, gayam. Ada ka din napatag ngay bagam kanya. Nagpasyar kami ka ni Rosano, sakbay ngayon tulod nak. Kat, nagsaritaan mi ang kalpasan na makaturpusak. Matulag ka nung ti panagkasarmi. Anya? Umanugot kayo ka di, tatang. Ti planok namin. Kalpasan na makaturpusak. Agtrabaho ak. Kat, ipayan kayo iti pagnamayan. Saan mo apanunutin ti agsupapak? Pagrebengak nga amam timang padal ken ka. Harapap titunggal na ganak ang may payan ni tinaran niya masakbayan dagiti anak na. Saan kayo ka di asumupyat, tatang? Lora,
ti pagragsakam ti pampanunoteg. Ket sapay kuma, ta si kanto ti ibanag ni Rosano. Sang kabasit lang tinainom kong arak. Ngam, agsakit mo tan ti ulok. Mariripo ka na. Ngam, masapol nga ang ayog ti pigsak. Na ito lang ti pamuspusan. Tap numalpasan ti parikot mi ka ni Laura. Sapay ko ma, tamapanugot ko ni Tata Alipio. Nga ila ko na ti dagana ka ni Mama. Ngam, masapol atong palan ni Mama ti Karina. Awan ton ti maaramidan da maurin ken Attorney Flores. Nasakit ti ulo ka nabigatan, Mrs. Salva. Napuyatan na ka nagkasino. Kaya minuma kiti arak, hindi makasangpitak. Talaga, matati mo maikatay ta abisyo man niya. Nasaan ni Maureen kanya? Ang kinasaritam ka no ni Rosano. Kahit ni Rosano, saan ka diya nag-istorya kan ka? Umuna, anamwag kini Rosano ti panagsarita yo. Tiyag ngamin na sangpitan iti opisina na. Inawis ko. Kahit nagsaritaan mi ti may panggap kadakwada kan Maureen. Ngam, ad-adan samet ang naragsakan iti nagsaritaan niyo. Gapo, taim panamnamag kanwana, na isudan tumatla ang kini Rosano teg katuluyan. Sapay kuma, ta sana mapaay iti dayta, apan ang namnaman. Saan kunto na anagan, tinagan ko, no jak matungpal dayta, Floro? Sapay lang kuma. Agtalagaking ka, kat amamukan, Mrs. Salva. Nasa paarimwar ni Rosano. Amok, nga ijay balay dalor at ipapanan. Dinay atlaan, taamok nga alukuyan na ni Alipio, amang ako itidaga kanya. Namnamaan nga ta ni Rosano, nga umanuguta, nga ikasar na ni Laura, ambisyosa, dagijay nga agama. Intun maala kun dayjay adaga, awan tun ti maaramidan dapay. O anya, magusto matlaan? Naimas ka di? Naimas, nasamit. Kastoy gayam tiraman ti Sarguelas. Nasamit, kasi ti kinasamit ti panagayat mo. Bulahadas ka mata niya. Napudno akit ibagbagakin ka, Laura. Naragsakak iti ayan-ayat ta. Ay ayatan ka matunay. Mabalin ka di nga arakupan kan agkan ka. Ni Tatang, agturong dito ayan ta. Ha? Kamay-may hatan ti panakalum nagiti bunga ti Sarguelas. Wan nga rod Tatang. Nananam, nasamit. Ditati ko na ni Laura. Nanapay, akalgaw kanula nga agbunga ti Sarguelas. Numaragregan nagiti bulong ti Sarguelas, mangrugi meten nga agsabong aging ga iti agbunga. Kasla iti biyag, nasamit ti baligi no aglasat ka nga umuna iti panubok. Rosano, nadakamat ni Laura, akalpasan ka no ang makaturpos. Tulagan yon ti panagkasaryo. Sapay ko mata manugot kayo, Tata. Sanak asumupyat no rayta ti pangadan nyo. Awan sa bali akal kalikaguma no saan at ipanagragsak ni Laura. Ang kasanon ni mamang mo. Nakasarita ko ni Mama. Umabor iti ayan-ayat mi ka ni Laura. Ngam iti may sa kondisyon. Anya rayta kondisyon? Kinasarita nak nga alukuyan kayo amang ilako iti dagayo. O, anya ti ko na? Amom ka di ti bagbagam? Amok ama kagura kayo ti dayto nga bagak, Tata. Kinapudno na, nabayag nga inangay ko ti pigsak. Tapno may tured ko nga ibagak kada kayo dayti abanag. Sa anak nga umanugot. Amok nga alilawan na kalaang ni mamang mo. Kalpasan na maala na ti kayat na. Aramaten na ti kinabaknang na, tapno mapagsina na kayo kini Laura. Jak ipalubos na mapasamak na ita, Tata.
Rosano, talaga ka diya ka ba ilam asupyatin ni mamang mo? Nuen, saan ka kuma apa ilabog iti kinasikap na? May saak lang an ano mo amanalon. Sana ka nakadal. Nga mautob ko ti panggap ni mamang mo. Angin, saan nakto masikapan? Panunutan niyo kumaan na yung bagtata. No ila ko yung tidagayo. Da kaming tumatlang ka ni Laura ti pagtungpalan na. No, umanugot ni Laura ngay kasar mo. Jak kayat, ti makikasang gasat, Rosano. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggap keng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Mami, itay pa nga dahak dito balayo. Jak pa'y nakita ni Rosano. Awan ka di? Jak na puutan ti irorar na, Maureen. Kung nati katulong, anasapa ka no apimanaw. Saan namat ngayon pagkada, tinapanan na. Nakisinarak-lakit di kini Laura. Maureen, agkalma ka lang. No apay nga may mayak pala dito eh. Kaslaak lang nakakaasi ang mga dil iti bagik iti anak yo. Gumaw-gawaw akit ti panagayat ni Rosano kanyak. Idinto ta naglawag aday jay Alora kay ayaten na. Anya ka diti kunakan ka. Siya ti makaamok ni Rosano. Okay! Kasta ti kanay no ibagbagkam. Ngam da ito yan ti maudi. Ayo umay ko dito palayo. Kat da ito ti laglagipan niyo. Lakaman to ni Rosano. Ti kasasakitan. Apa nakipales ko. Makapuntot unay ni Maureen. Nagipangtapay. Apay ang makagura kayo kanya Rosano. Siyak ti mangilawlawag kan ka, Laura. Kinasaritanak ni mama. Nga allukoyak ni tatang mo ang mangilako iti dagayo. Tapno saan na nasupyatan ti relasyon ta. Kat nagpalilaw ka mo't kini mamang mo. Saan ka di? Agsarita kayo kumaan na sayaan. Saan ak mo manugot? Saan kayo ang mapilit? Ngam panunutan niyo kumatipagragsakan mi ka ni Laura. Wenno bukod a pagimbaga ni Mrs. Salbalaang ti pampanunutan na. Sapay ko ma, taawan tinalimod ang nagtulagan nyo kinimamang mo, Rosano. Pagduadwaandak ka di, tata. Tatang, Rosano. Ala, saan akong nagbayag? Ngam, agpakpakaasya ka na kayo, tata. Panunutin niyo kumaan na yung bagti amin. Maureen, anya ka diti mapaspasamakin ka. Isardeng mon ti agbartek ka nagibarsak iti baso. Awanan ti ba ite jay Rosano. Paspasakitan naklata. Talaga aday jay a babae ti ayaten na. Ammom lang arodan. Nasapa ka no arimuar ni Rosano? Kat sa tino tinapanan na. Saan ka di nga ijay ayan day jay a babae? Kat nimot Mrs. Salva. Pangnamnamaan naklaw na yan. Masaksakta naklaw na yan. Isardeng mon dayta. Maulit-ulit. No saan matungpal ni Leonardo di Carina? Siyak ti mangipamuspusan. Tapno subyan na ka ni Rosano. Saan ko na may turan dito edad? Masakit ta naklaw na yan. Nagsakit! Nakaguram ni Tata Alipio kanyak. Idinto akas taon na tisangit ni Laura itay pimanawak. Kasanon na ito ay. Simbangpet kagaya man, Rosano. Nagkapo dito ni Maureen. Makasangit iti pungtot na apimanaw. Kalpasan anaamuan na anakipagkita ka manen kini Laura. Kapay ang makapungtot. Kat kayan ayat ko ni Laura. Ket, kumusta ti panakisarita mi ti dayjay nga Alipio? Saan ngayon manugot, mama? Nakagurak hindi kanyak. Saan na ka nung ilako ti dagada? Uray anya ti mapaspasamak. Anya? Natangkan ti loko. Gapu tanapaay ka anang lukoy kini Alipio. Lipat mo ni Laura. Ay ayatek unay ni Laura, mama.
Diyak ka ba na napasaktan tirik nana? Ngam kinabaalam a pinasakitan ni Maureen. Amo yon, no niya tisungbat dayta. Rosano, no di mo maalukoy ni Alipio iti kayat ko ang mapasamak. Lipate mo ni Laura. Saan ko akabaalan alipatan mama? Ulitag, ay ayatek unay. Nagtulag kami, nga apaman ang makaturpos, ikasarkon. Pagpungpungtutan na kadit. Makapagdesisyon ako na bukbukod ko mama. Kalpasan ti kasarmi ka ni Laura, agbukod kami. No aramidom dayta, laksidan kang anak. Kabaalan nyo timang laksid kanyak? Apay kit dinasaan? Isung agpili ka. Ni Laura, wenno ti tawidem kanyak. Laura, malmalay ka. Nagtulag kami ka ni Rosano nga agmalmalam kami ije away tatang. Nakaragragsak kami. Saan ati panagpasyaryo, tirantana? Timpo aren, tipod no nga ugali na. Saan na may torayan, ti inana? Umanugot kayo ko mga minan, tatang. Uray ka disika, Laura. Tatang, kagura na kadimat. Nasirsirib kamat, ngamsyak. Ngumapay adi mo mapanunot akayat na talang asikapan ni Mrs. Salva. Laura, saan mo kadi amautob no anya ti mapasamak kalpasan amagatang ti ina ni Rosano ti daga? Nabayag, ginanawak ni Maureen. Sakbayan nagtala. Nasakit tinakam niya. Laura, Talaga di mo may turayan ti anak mo, Mrs. Salva. saan apod no dayta? Pinabus uyak ni Rosano ang nakipagkita kini Laura. Tapno makasarita na ni Alipio. Tapnuan niya. Nagpamaranga nga umanugot ag iti relasyon ta. Nulakit ti umanugot ni Alipio nga ilako na ti daga kanyak. Inaramid mo dayta. Saan ka nagtungtot? Urayon pa'y ti palawag ko. Numagatang kon ti daga. Pag sinaag da Laura kan Rosano. Ket pilitag nga ikasarna ni Maureen. Kasladyak mamati iti daytang ibagbagam, Mrs. Salva. Sanda kami nalukon pa. Kas tao na isangit ni Maureen tayo. Diyak namnamaan ni Mrs. Salva. Kaya't nakpaingal lilawan. Numamuan da ito ni Maureen. Ad tamanan ngagpagungkan. San ngagbaligi tinayjaya panggap na. Kat no saan unaak. Ipatungpal kong tinabayagan na panggap ko. Anay ko, nagsakit si ulok, Dad. Oh, da kayo. Anya mati barbarte kanyo. Awan. Ada ka dilim-limad yung kanyak, Dad. Awan. Pagpakondisyon lang. Sardeng ko daginom. Talaga nagsakit si ulok. Ngam, uminumak manan. Oh. Makam mo kayo, no dilim-limad yung kanyak, Dad. Inalukoy ko ni tatang. Tapno manugot nga ila ko nalangan ti dagami. Takayat kun amamingga da ito'y aparikot ta. Saan na matakayat nga ila ko? Rosano, no manugot ni tatang. Tungpalan nga ta ni mamangmutin ka rin kan ka. Laura, Oh, apay adi ka makasungbat, Rosano. Kaya't kadi asawan day tapanagsan na ay mo. Pudno ti atap ni tatang. agtalag ka kanyak, Laura. Agtip-tip bayo ak, Rosano. Anya nga ta talaga ti pagtungpalan ti relasyon ta. Ay ayatan ka unay. Laglagi pang kumarita. Ay ayatan ka matunay. Sapay ko ma. Tasaan nakto abay-bayan iti ka maudyanan. Kaputan ko ti pan nakapukaw ko kan ka. Sa anak to ang mapukaw ken ka, Laura. Mariripo ka nak. Mo, kasaan mo akayat ti umay ijay balay. Iso asya kun ti may dito'y balay yo. Ne,
Awan sakit din ni Dadim. Mrs. Salva, asino ti gagarayo? Ni Daddy o na siya? Mrs. Salva manat. Mami ko na. Gaputasan ang mabayag. Agkasar kayong ton kini Rosano. Sandak man nga lilawan? Agtalag ka kanya. Nagkariakan ka saan ka din. No saan na katong palan ni Rosano. Laksidag nga anak at awan titawidan na kanya. Ah! Kabailan niyo alaksidan ti anak yo? Kasanon, nadadaan ni Laura ipilyan na. Kat talikodan nan titawidan na kinabaknang. Anya tiramid ha, Mrs. Salva? Saan ang mabalinda ito'y? Lasing ko kaya man. Ang mga nung nakaruwaran ni Loret ipagadalan da kat urayan na. Ha? Rosano! Talagagayam nga da ka pala dito opisina. Agawid ako man. Sukunin ka din ni Laura, iti pagad-adalan na? Wow! Talaga, mata niya. Orin. Bueno, sana ko na masakitan pa eh. Kaputa, naaklon kon, kinaputno. Ngam, tila mabalin? Awisan ka, iti mauti ang guntaway. Adda ka ni Daraya mapaskan. Ha, awan? Kaya't ko lang agsarita ta, iti mauti ang guntaway. Datalaan, mabalin? Orayan ton madamdaman. Sukunan pa ni Laura iti pagadalan. Takaasimat. Anak ka mo lagat amang uray kan ka. Mga nung nakaruwar pa ikit din ipagadalan da. Kasanon, nor urayan nakapiman. Sige, Rosano. Sukunan. Madamdaman ton, di pa nagsarak ta. Napudno nga tani Maurin, karawit ipagpagana. Agturugan nito eh. Napagbidutan na lakit di atikot sinirusan da itay. Pinulot ko tikot si timay siyang amigo kakamarmaris tikot sinirusan. Naipalabog ka na. Atty. Flores? Napagbidutan sa akin di ako sinirusan da ito eh. Ada ko man ti kainat mo. Siya konti mangitulnogin ka. Saan ka ngagbuting kanya? Awan dakas nga aramid king kalora. Pangasiw. Laglagi pa mamaysa nga abogado. Iso ngagtalag ka kumakanya. Saan siguro na anak ka oray ni Laura? Nagawid nga tan. Itay pumanawak iti sangot ti universidad. Awanan na kiti estudyante. Magawid akpay. Pagpampanunutak no pagustuak ti awis ni Maurin. Maudi ka nun. Nagimbagan no naawat nan asana da kami tinaikari iti tunggal maysa. Amok ngagdwa-dwa ka, makikoyog kanya. Gapot anak ko ni Maurin. Atty. Flores, anya ka diti bagayo kanya. Agtigtigargar kan sa. Saan ka ngagbutang kanya? Malagip mo pa'y dahil di na ibagakin ka? Makatulong tapno agragsak tayo amin? Diyak maawatan ti kayat yu asawan. Nagsarita kayo kadina na imbagin ni Rosano? Inikanan ni Leonarda iti ultimatum ni Rosano. Ano saan naasublian ni Maurin? Laksidan ng anak. Anya? Nakigdot ka? Nagilimad ti kain at muking ka. Sana na ibagaday ta kanya. Saan ka ngagsangit? Tamadadal di kinapintas mo, Laura. Numapilitan ni Rosano ang mangikasar kini Maurin. Nakasagana ka malawon kin ka.
ti awanan bain nga abogado. Kunat tupay nga dadakas apang panggabenakin ka. Apay nga minalimugan ka itikot si Adimo Sinigurado at ikot si ni Rosano. Tapos siguro iti panagdardaras ko ta sumipngatan tatang. Kan agpada na ngamin iti kotse. Kasano na? No dadakas nga inaramid nakin ka. Pampanunutan na siguro. Kapata may isang abogado tatang. Sige, sumrag ako iti kwartok. Oh, sige. Ang mga medyo matatadag iti luwag. Agpungtot lakit din ni tatang. No ibagak ti imbaga ni Attorney Flores. Napanunod ko, ana say-saya at langan no dito'y balay iti pagsaritaan ta. Okay, toast. Mabalin nga agsarita ta, asaan ta nga Gino? Anya ka diti pagsaritaan ta? No pa'y nasakit. Itamay lang, Rosana. Kablawan kayon kini Laura. Sapay la kuma. Tanaragsak ka ito, iti panagtinayo. Napudno ka kadi iti bagbagan. Ay, ayatan ka unay, Rosano. Ngamaan niya ti mabalin ko, ano saan na ko na kaya. Tilaan kitawag. Gayam nagtulat na kuma. Iso nga, agrambak ta ita. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.